Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe ban bandum, teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah, Imam Dusun beserta Imam Rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông nyoe, baik Geuchik Awai atau Geuchik Baru, juga kepada perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Imum Mukim, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggota, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku Protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bercerita tentang Isra dan Mi'raj, nyoe menyangkut dengan keimanan manusia. Ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj otomatis han patéh Quran. Karena cerita Isra dan Mi'raj Allah nukilkan, Allah ceritakan dalam Al-Quran, sebagaimana ayat yang geubaca lé gurée geutanyoe Teungku Takdir. Bunoe begitu merdu. Ha, watée takheun Teungku Takdir begitu merdu, tinggai tungkôp kai merdu. Man pakon lagak that teugeukheun nigak nyan, cit ka takdir lagée nyan. Pakon ilong lagak, ilong hana lagak, watée ilong kheun, cit ka takdir lagée nyan. Meunyoe meunan ka lheueh geuceurita dalam Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Artinya, cerita Isra dan Mi'raj ada dalam Al-Qur'an. Ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, otomatis han patéh Qur'an. Ureuëng nyang han patéh Qur'an, han patéh Nabi. Ureuëng han patéh Nabi, han patéh Allah. Ureuëng nyang han patéh Allah, tempatnya nuraka. Maka ureuëng nyan cukup galak keu nuraka. Allah neutham manusia bék lôb lam nuraka. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu mati selain Islam, kheun Allah. Tapi tanyoe tamita cara beumaté di luwa Islam. Allah peue-peue ata nyang geutham galak ureuëng. Ci neukalon uroe nyoe ka mulai tham hai bijak seumayang, lôn deungoe Meuseujid Raya Banda Aceh Jumat ka u luwa ureuëng, sabab ka itham. Rupanya teuka tham ipeubuet lé ureuëng. Nyang paih tapeugah lom bak peumeurintah, tayue tham lom ureuëng inong sôk bajée, tayue meulhon mandum. Barokon geutham han geubi buka, ibuka. Tapi meunyoe tayue, meusti tayue meulhon, nyan ka mulai pakai jilbab mandum. Ureuëng galak ibu meutuka, bu meubalek. Teuka tham seumayang nyan galak, jak seumayang dum peunoh meuseujid. Nyang barokon hék geupeugah lagée tanyoe na suling, na puta lom tanyoe. Suboh keliling, suboh nyoe, suboh jih. Ya kan? Nyang watée ka tai peugah meunan ka beu ureuëng, tapi cit ka tham tu bék lé seumayang suboh, nyan ka peunoh ureuëng. Ya, rupanya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Berat tantangan. Maka kon hanya Isra dan Mi'raj nyan na tantangan, tapi tanyoe malam nyoe nyang taperingati nyoe pih na cit tantangan. Tantangan. Nyoe malah na nyang tadeungoe dakwah-dakwah hanjeuet seulama corona. Jadi corona nyoe ka ipeugah pengumuman lé pemerintah, uroe nyoe hanjeuet teubiet rumoh. Payah duek lam rumoh. Kiban hi lé corona nyan. Peue watée taduek i rumoh i corona, bai jak, bai geuh tanyoe lam rumoh, ya treb. Kheun corona, ci teubiet, ci teubiet, ci teubiet. Hai bijak u meuseujid, karena corona mungken lam meuseujid iduek ipreh tanyoe. Nyang gura bak stadion bola pun hana corona. Tanyoe ka awai tapeugét proposal corona nyan. Watée keunong di Cina uroe nyan mandum kheun cok lih, lih, lih. Watée keunong di Cina cok lih, rupanya watée keunong tanyoe cok uet, uet. Nah, kan? Aneh. Inoe dengan cara ipeugét untuk menjauhi corona, sering cuci tangan. Buet cuci tangan nyoe cit ka awai, uroe nyoe cuci tangan tanyoe, tanyoe ureuëng gasien nyoe. Cuci tangan watée pajoh bu, pajan teuh arah jaroe sabe. Sebenarnya nyang le cuci tangan nyoe cit ka program Indonesia. Nyoe Indonesia pejabat-pejabat mandum watée lheueh buet cuci tangan. Watée lheueh korupsi ka cuci tangan. Maka hana pernah selesai masalah korupsi ya. Korupsi ngon corona nyan adek abang dua. Hana that yo teuh corona, teuh yo teuh korupsi. Corona nyan ban keunong sidroe-sidroe keunong. Korupsi leubeh bahaya. Sigoe pajoh korupsi lé pemerintah, meusi nyoe lakée meuah contoh, contoh. Nyang pajoh korupsi nyoe gubernur Aceh. Nyan nyang keunong corona nyan ban saboh Aceh. Deuk-deuk troh ureuëng. Ka meulipat-lipat. Contoh uroe nyoe aneh lé. Nyang pat teungoh ipeugét jalan tol. Nyoe jalan tol ikarat ipeugét. Jalan gampông kèe ka hancô lé. Lôn tanyong keupeue jalan tol? Sebenarnya uroe nyoe nyang penting masyarakat. Masyarakat beuseunang. Kamoe kan jalan lôn jak tanyoe keunoe jalan uma meuputa-puta WO jalan. Sampai moto di jalan yue peuduek. Hana pat peuduek, ubit that jalan. Jalan ureuëng lam gampông hana meugeujak, piléh jalan tol ipeugét. Nyan jalan tol nyan ipeugét untuk ureuëng kaya-kaya. Watée ka lheueh jalan tol nyan nyang ék keu moto sagai kan. Ureuëng jak ngon Honda jeuet di jalan tol. Ulôn ngon gari ngon tapak hai bangai hai. Ngon Honda han jeuet jak. Jinoe tabandeng di gampông Lam Reudeup nyoe, padum droe ureuëng kaya. Soe ramé ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ramé ureuëng kaya, oh, ramé ureuëng gasien. Niet ureuëng kaya, maka ureuëng kaya sagai ék di jalan tol. Nyoe gara-gara ipeugét jalan tol, cukup brat merugikan masyarakat menurut lôn. Watée tajak dari idéh dari gampông lôn Tualang Cut, watée trok u Pantai Labu na ureuëng salée, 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 geupakat salée droe geuh. Geulakée salée geutanyoe-tanyoe. Watée trok u Meureudu, adée kak nah, adée kak nah. Ikak nah pih lalau ujeuen geuma adée. Watée trok keunoe u Sigli, ranup, ranup, ranup. Kacang, kacang, kacang. Watée trok Blang Bladeh na jagong, jagong, jagong. Watée trok u Sarée kacang, kacang, jagong, kacang, jagong. Tapi meusi watée ka lheueh jalan tol, awak meukat jagong jeuet di jalan tol? Hana. Nyang awak Sarée dudoe ka keuh duek bi keu gajah sagai. Barakon jeuet geujak bak moto kareuna tadong, nyoe jalan tol pane dong, meutadong di jalan ijeuet. Berarti hana makna nyang jalan tol. Ho teuba mat. Kan? Maka lôn peugah bunoe, corona ngon korupsi leubeh bahaya korupsi. Uroe nyoe agen sabu-sabu lam gampông iseutôt, iteumeung, idrop, itimbak, ya kan? Agen sabu-sabu nyan, bahaya nyang peurtama jih sagai, meunyoe na ipiep keudroe, bahaya jih. Nyang keudua, meunyoe ipeungaroh gob, bahaya keu gob. Peungaroh agen sabu-sabu na brat. Brat kan? Hana brat. Meusi di gampông Lam Reudeup nyoe na agen sabu-sabu. Na tom neukalon di Aceh nyoe peungaroh sabu-sabu ban saboh gampông ureuëng piep sabu-sabu na. Teungku-teungku imum piep sabu-sabu. Hana. Meusi gampông Lam Reudeup na agen sabu-sabu, takheun hanjeuet limong droe, limong droe sagai agen sabu-sabu. Tapi agen sabu-sabu iteumeung, itimbak lé peumeurintah. Awak pajoh korupsi nyoe cukup bahaya dari agen sabu-sabu. Contoh bék rayeuk lôn peugah, geuchik gampông pajoh korupsi, saboh gampông jrat ureuëng. Jinoe agen sabu-sabu, agen sabu-sabu, laén tu, lagée bunoe geuh. Lagée phon, Pak gawat teuh. Bah lagée that awai. Agen sabu-sabu kan, nyan nyang ka maju-maju, nyang ka maju, nyang ka na moto. Aci neujak bak agen sabu-sabu, neupeugah bak agen sabu-sabu, "Hai, kabi bantuan, bacut kamoe nak bi santunan aneuëk yatim." Meunyoe ureuëng laén geujok péng 100 ribée sapo untuk santunan aneuëk yatim, tapi agen sabu-sabu 1 juta ijok. Anda peugah kabi péng bacut santunan aneuëk yatim, crup ijok 1 juta, ureuëng laén 100 ijok. Agen sabu-sabu untuk bantuan aneuëk yatim. Tapi nyang pajoh korupsi, Teungku, kon péng aneuëk yatim mantong ipajoh, ata-ata ma aneuëk yatim ipajoh. Sigoe ipajoh korupsi lé peumeurintah. Nyan nyang hana peugah soe peumeurintah bék salah. Meusti nyoe contoh baru lôn peugah. Sigoe ipajoh korupsi lé peumeurintah, Teungku, dumpeue péng na inan, péng aneuëk yatim, péng kaum duafa, péng meuseujid. Apa nyang di limong pajoh? Maka meunyoe agen sabu-sabu uroe nyoe ditimbak maté, leubeh gét beuna peuraturan saboh teuk awak pajoh korupsi di Aceh bak utak tatimbak. Leubeh bahaya daripada corona. Maka hadirin yang berbahagia, maka malam nyoe, nyoe dakwah Isra dan Mi'raj nyoe nyang tapeugah masa Nabi kon, ini menyangkut dengan keimanan. Jadi Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan, ureuëng le that. Watée nyan lheueh keujadian Isra dan Mi'raj, na ureuëng nyang ka meuiman gara-gara geudeungoe ceurita Isra dan Mi'raj, geubalek lom geutamong kafé. Na ureuëng kafé gara-gara deungoe Isra dan Mi'raj tamong Islam. Jadi watée taeu peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe, nyang peurtama na nyang meutamah iman. Bék ilée deungon hipoto. Sampai watée teuhah babah, watée nyan hipoto. Ipeuék babah Facebook nyan pelecehan seksual. Ka? Hana deungoe, ya? Jadi, peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe untuk meutamah iman ureuëng nyang ka meuiman. Dan na lom geubalek Tuhan nyang ka meuiman tamong kafé. Na cit geubalek lom lé Tuhan ureuëng nyang kafé meuiman. Jadi nyan fungsi jih. Allah Taala peue-peue nyang geupeugah nyoe hikmah tidak luput daripada hikmah. Kuasa nyang geupeugah lé Allah tidak luput daripada hikmah. Jadi peristiwa-peristiwa yang terjadi itu ada kala lagée semacam corona uroe nyoe, nyan untuk geutamah iman ureuëng nyang ka meuiman. Na cit nyang geuneuk pinah iman ureuëng nyang leumoh iman. Malah na nyang keuleubehan geupeugah ureuëng kafé tamong gara-gara corona. Taeu di Cina watée keunong corona. Rupanya watée keunong corona khusus kafé-kafé mantong nyang keunong. Malah ureuëng Islam nyang sajan kafé nyan hana keunong. Padahai sapat awaknyan hinan. Tapi ureuëng Islam hana keunong corona watée ieu lé kafé. Pakon geutanyoe mantong ureuëng Islam hana keunong? Maka le keujadian watée nyan, ureuëng-ureuëng kafé tamong Islam. Di Cina ureuëng kafé tamong Islam. Keujadian di Amerika, di Hawaii, pernah keujadian bak seumayang suboh. Ibeudôh sidroe kafé timbak teungku imum geuwoe seumayang suboh. Gara-gara itimbak teungku imum nyan sidroe, rupanya dudoe ureuëng kafé laén, aléh 40 droe ureuëng tamong Islam gara-gara itimbak teungku imum. Nah, jadi geupeugah lé Allah meunan. Mungken tanyoe pih beulagèe nyan cit, barô peunoh meuseujid beuitimbak Teungku Imum kadang. Hau Teungku Imum ka siap. Gara-gara maté sidroe ureueng meutamah iman ureueng laén geupeugah lé Allah. Itulah contoh. Allah Taala teupeugah meunan, ku meunoe peugah cit hikmah beuh. Lam donya nyoe geupeugét makhluk lé Allah, na makhluk nyang raya that-that, tapi na makhluk nyang ubeut that-that. Keupeue? Karena nyang kalon nyoe dua droe, dua boh golongan. Nyang peurtama nyang kalon nyan kafé, nyang keudua golongan ureueng meuiman. Contoh makhluk nyang paleng rayeuk geupeugét lé Allah, gajah. Gajah ka ubé raya kan? Tapi na aneuk miet muda lam reudeup jipeugah, "Gajah hana raya, Teungku, na nyang raya lom." Peue? Dinosaurus. Dinosaurus sampai detik ini hanya ada dalam khayalan. Baru hanya sekedar bayangan ipeugét, replika mantong bak TV taeu, tapi nyang taeu asli ka hana. Dinosaurus na di lam reudeup. Pane na di lam reudeup, nyang na keu Dina Mariana saja. Tapeugah gajah ilèe. Allah geupeugét makhluk nyang raya gajah, dan na makhluk nyang ubeut geupeugét keumeun. Keumeun. Rupanya na nyang leubeh ubeut lom dari keumeun. Utai keu lawét nyoe virus. Virus. Nyang virus maka lagèe virus corona, han jeuet takalon nyan ubeut that. Ha, kuman, di miyueb keumeun na virus. Ha, nyan virus payah takalon ngon alat mikroskop. Ibu tahu mikroskop? Ha? Nyang kuku anu. Teukrôp nyan. Alat kedoktoran payah ikalon ngon kaca pembesar, mikroskop payah ipeurayeuk sampai meuploh-ploh goe ipeurayeuk, baru deuh ikalon nyang keumeun. Itu nyan virus. Itu nyang bèk tapeugah nyang keumeun mantong kan, keumeun nyang halôh, nyang binatang nyang paleng. Atau bèk tapeugah keumeun kadang hana gèt muphom. Leubeng. Leubeng, ibu tahu leubeng? Hana teupeue leubeng, lam reudeup tinggai hana teupeue leubeng. Lam bak reudeup dum leubeng. Leubeng halôh, gajah raya, dua droe ureueng kalon. Ikalon lé kafé, peue ikheun lé awak kafé. Tuhan hana buet geuh. Geupeugét gajah manfaat rayeuk. Bak gajah jeuet tayue tarek kayèe lam uteuen nyang raya-raya, han ék tatarek lé tanyoe, tayue tarek bak gajah. Moto rot lam lueng tayue tarek bak gajah, nyang brat-brat tayue tarek bak gajah. Gajah itu banyak manfaatnya. Tapi leubeng geupeugét lé Allah. Nyoe leubeng nyoe peue tayue tarek moto, aneuk manok rot lam lueng han ék tarek. Jadi Tuhan nyan hana buet geujak peugét-peugét leubeng, tidak ada manfaat. Nyan di kafé meutamah brat kafé. Tapi ureueng Islam kon meunan cara kalon. Geutanyoe kon ngon mata mantong. Tanyoe na mata, na utak, na até, dan na iman. Watèe takalon ngon kacamata, tanyoe dua lapéh kacamata. Na kacamata nyoe nyang tapeuduek silapéh, tapi ada satu lapis lagi kacamata iman. Watèe takalon ngon kacamata iman, meunoe cara kalon. Allah geupeugét gajah tidak aneh. Kenapa? Gajah itu besar, apapun yang ada pada gajah itu besar-besar. Ulèe gajah ubé speaker nyoe raya. Mata gajah ubé senter lhèe batri. Babah gajah ubé pot bungong. Geupeugah lé Allah, ôn punyueng gajah ubé tika duek. Até gajah mungken ubé yong ma. Lambung gajah ubé dispenser. Ahli nyan geupeugah rahim, kantung peranakan bak iduek aneuk gajah lam pruet ubé kulkas dua pintoe. Gaki gajah ubé tamèh meulasah. Jadi, apa pun yang ada pada gajah itu besar-besar secara akal, nyang rayeuk nyan mudah bak peugét. Tapi nyang aneh geutanyoe uroe nyoe kan geupeugét leubeng lé Allah. Leubeng nyoe cukup halôh. Tapi apapun yang kita miliki, dimiliki oleh leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na idong, leubeng na idong. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na pruet, leubeng na pruet. Tanyoe na punggong, leubeng na punggong. Tanyoe na até, leubeng pih na até. Tanyoe na ginjal, na limpa, leubeng pun na. Geutanyoe tamah aneuk, leubeh le aneuk leubeng ngon tanyoe. Malah nyang luar biasa, leubeng cukôp halôh, aneuk cukôp jai. Na ureueng di lam reudeup, u lakoe ubé raya, rumoh ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng pun tatuka peurumoh keudéh dua. Maka watèe teuingat tanyoe lagèe nyan, masya Allah. Tanyoe meutakalon han deuh, Allah geupeugöt dan bisa mereka beranak. Jeuet bisa meubudaya lom, jeuet meuaneuk-aneuk lom. Nyan takalon meunyoe meunan Allah Taala luar biasa. Andai kata Allah geuyue peugöt bak tanyoe, itu meutakalon han deuh. Maka itulah, maka ureueng meuiman meutamah-tamah iman. Nyan, watèe keujadian meutamah iman. Contoh, geupeugöt tsunami lé Allah. Watèe tsunami di Banda Aceh, geutanyoe le that nyang keunong tsunami. Keunong syedara geutanyoe, keunong mak geutanyoe, keunong adoe geutanyoe, keuluwarga geutanyoe keunong tsunami. Padahal tsunami itu hikmah nyang paleng rayeuk. Antara laén hikmah nyang paleng rayeuk, ureueng nyang maté tenggelam dalam air mendapatkan pahala, ubena ureueng nyang keunong tsunami di Banda Aceh, semua berhak mendapatkan pahala syahid. Ureueng nyang meureumpok pahala syahid, tempatnya adalah, nah, nyang maté uroe nyan, nyang maté ka syeuruga, nyang udép nyoe nyang pikeran teuh. Geutanyoe nyang udép nyang jeuet keu masalah nyoe. Oh, le udép, hana maté lam tsunami, bantuan hana meureumpok. Pép-pép lom. Ma keuh. Kamoe hana bi rumoh. Kamoe keunong tsunami. Tsunami keunong, rumoh hanco, peurumoh gadôh, bantuan hana. Seumayang pih that. Syeuruga hana meutindak. Jeuet meuramah geutanyoe nyang plueng, jeuet tsunami jeuet gata bèk neuplueng-plueng lé. Ladôm hikmah nyang paleng rayeuk, lheueh keujadian tsunami meutamah ibadat, lagèe geupeugah lé nyang meuwakili Pak Geuchik bunoe. Cok, soe teungku peue bunoe? Ya kan? Nyan nyang luar biasa. Lheueh tsunami barokon hana geujak seumayang, nyoe ka geujak seumayang. Nyang barokon na seumayang tinggai-tinggai, tapi lheueh tsunami hana tinggai lé sampoe inoe hat. Nyang barokon hana geujak bak beuet, uroe nyoe ka tinggai bak dayah sampoe ka malém. Maka hikmah rayeuk. Nyan geupeugah lé Allah tsunami ternyata untuk geutamah iman. Tapi na cit lam gampông geutanyoe, lheueh tsunami sampoe malam nyoe hana seumayang-seumayang. Teuka tanyong bak nyan, "Droeneuh na keunong tsunami?" "Kiban keunong, ku cit lôn phon nyang kon lé tsunami." Watèe bak simpang Mesra nyan, Teungku, lôn jak bak krueng nyan, watèe beudôh tsunami, Teungku, cit lôn iba laju bak ujong ié, Teungku, iba meugulong-gulong lôn watèe ateueh tiang Telkomsel nyan. Watèe nyang teuma peujak nyan seumayang-seumayang, trauma lôn, Teungku. Kan trauma-trauma, Teungku, lôn kalon ié meugulong-gulong nyan sampoe jinoe lôn, Teungku, asai lôn jak bak kulah, watèe lôn neuk tui seumayang ka trauma. Nyang gura watèe ié seumayang trauma, teutapi kupi mik, Nescafe, hana trauma geuma geuh. Nyan, meunyoe meunan hikmah jih rayeuk. Nyoe seulama na corona nyoe lôn kalon, lôn kalon lôn jak bak jalan watèe seupôt nyan. Watèe lheueh seumayang Maghrib tateubiet tajak laju taeu rata meuseujid ka na Yasin. Malam baroesa lôn kalon daerah Pidie na aneuk miet mandum ka Yasin bak jaroe Yasin. Barokon bèk han taeu ureueng beuet Yasin, Yasin taseutôt lam meuseujid hana lé. Yasin, Yasin diboh. Seulama na corona ka na Yasin lom. Ka peunoh meuseujid, seumayang ka mulai berjamaah, Yasin ka na, ya, hikmah. Ilong nyoe bak lôn tanyong nyang paih cit beutrép lom corona. Oh, ya, jak, jak. Oh, takot, trép, ilée, trép. Ki Kapolsek taundang teungku nyan, tapeugah bèk jih tsunami, gobnyan lé, bèk jih corona, jak oh corona tem noh, teungku nyan doa beutrép lom corona. Drop teungku lé awai tu. Ya, hikmah raya. Watèe teujadi darurat militer di Aceh, kon rayeuk hikmah. Watèe darurat-darurat di gampông lôn, keujadian di gampông lôn. Watèe tamong teuntra BKO, ikheun lé teuntra. Keubeutulan na peungajian majlis taklim di meuseujid. Na majlis taklim, na beuet di meuseujid, ipeugah lé teuntra, "Yang tidak pigi ngaji malam Jumat semua agam." Halat meuseujid. Bak iya ridra. Tapi watèe ka aman, lé GAM tinggai lam meuseujid. Lé meuseujid teh. Tinggai ureueng tuha-tuha 15. Watèe darurat militer, halat dayah. Rata dayah halat. Na nyang geujok aneuk bak dayah, "Teungku, aneuk lôn bah tinggai bak dayah, Teungku." Hana teumpat ni, hana teumpat hom, Teungku, bak aki limong jih. Hanjeuet, hana lé teumpat, hana peue Teungku hom, Teungku, meunyoe hana tueng, Teungku, ilôn pih hana lôn tueng lé. Bah maté keudeh bak dayah daripada maté lam uteuen. Watèe darurat militer, bah maté bak dayah dari maté lam uteuen. Tapi watèe ka aman, bah maté lam uteuen daripada maté lam dayah. Nyan ka hikmah rayeuk kan? Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peue nyang geupeugah lé Allah tidak luput daripada hikmah. Maka Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Makanya na corona-corona paih watèe Isra dan Mi'raj lom, sampai na lôn kalon na nyang lôn deungoe-deungoe padum boh teumpat nyoe malah uroe si alah gampông Lam Reudeup nyoe ka awai geupeugah urusan, maka jeuet dakwah malam nyoe. Tapi na nyang ban-ban ku sampai dibatalkan dakwah. Nyoe kon Mulung mantong, kon Abdul Wahid mantong, Abdul Somad dibatalkan. Abdul Somad dibatalkan, alah Abdul Wahid malam nyoe hana dibatalkan. Ka? Pakon geupeugét bala-bala meunan lé Allah? Ci neukalon. Nyang peurtama geupeugét tanyoe jauh ngon Allah. Di masa Nabi Isa, Teungku, ci neukalon beuh, nyoe hikmah nyang paleng rayeuk. Di masa Nabi Isa, bak saboh watèe Nabi Isa neujak, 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 neulewati gampông-gampông, rupanya na saboh gampông, saboh daerah. Neukalon lé Nabi Isa daerah nyan lagak that-that. Bak kayèe subur-subur. Alèh nyan ureueng ruméh-ruméh lagak-lagak, ureueng jih cukup tari-tari, binatang teumbon-teumbon. Alèh nyan pokok jih ié krueng jeureunéh, lagak that. Gampông nyan angin bertiup sepoi-sepoi, luar biasa. Teunyata Nabi Isa watèe trok bak gampông nyan, daerah nyan geuduek hinan Nabi Isa sampai trép Nabi Isa geunikmati gampông nyan. Akhirnya Nabi Isa berangkatlah dari kampung tersebut. Lewat. Trép bak trép, Nabi Isa teringat kembali lam gampông nyan nyang lagak that nyan. Maka kembalilah Nabi Isa bak gampông nyan. Watèe trok bak gampông nyan, apa yang terjadi? Ternyata sebalik daripada yang pernah dilihat oleh Nabi Isa dulu. Apa kai bagi-bagi péng lé kok? Ini pasti péng, ya, jalan tol nyan. Ka? Rupanya watèe geubalek lom Nabi Isa bak gampông nyan, geukalon lé Nabi Isa gampông nyan. Ka ancô. Bak kayèe ka abéh maté, krueng ka abéh tho, leumo-leumo ka abéh maté, ureueng cukôp brôk-brôk ka hi, ureueng ka abéh keunong peunyakét. Maka watèe geukalon lagèe nyan teukeujot Nabi Isa. Masya Allah, watèe uroe jih geukalon lagak that-that, ternyata hari ini sudah 100% mubalik keadaan. Maka Nabi Isa bertanya kepada Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Pakon ureueng gampông nyoe lagèe nyoe, ya Allah? Dulu awai uroe jih ureueng gampông nyoe lagak-lagak, binatang teumbon bak kayèe, subur boh kayèe, luar biasa segar-segar, air sungainya jernih. Tapi kenapa hari ini, ya Allah, binatang ka abéh maté, khueng luar biasa, bak kayée ka abéh maté, ureuëng cukôp brok-brok ka hi, pakon, ya Allah?" Akhirnya dijawab oleh Allah, "Wahai Isa, bak saboh watée lewat sidroe ureuëng hana seumayang lam gampông nyan. Ureuëng hana seumayang geupiôh bak binéh krueng. Watée geupiôh bak binéh krueng, geutreun bak binéh krueng nyan geurah muka. Teunyata ié muka ureuëng hana seumayang itreun lam krueng. Meujampu ngon ié krueng, itreun ijak ié krueng ban saboh nyan, keunong naleueng, naleueng maté. Keunong bak kayée, bak kayée maté. Ijieb lé ureuëng, ureuëng meupeunyakét. Binatang-binatang mengkonsumsi air tersebut, binatang-binatang maté, mandum maté. Gara-gara ié muka sidroe ureuëng hana geuseumayang." Ci neukalon, Allah geupeugah lagée. Watée jiék ié tsunami, teungku, iék ié tsunami u darat, peue nyang keunong maté neukalon. Daerah Krueng Mane, Aceh Utara, bak tekongan Krueng Mane, bak meuria. Bak meuria, padahai keunong ié masen bak meuria baroekon han maté. Tapi watée iék ié tsunami bak meuria maté. Bak u, bak u maté, baroekon u lam anoe udeb. Watée tajak keudeh u Sabang u mandum. Watée tajak keunan u Pulo Aceh lom bak u. Tapi watée iék tsunami teusut ukeue bak u. Keunong ié masen. Pakon? Ié ureuëng, ié muka ureuëng hana seumayang. Nah, maka geupeugah bala, itulah bala. Uroe nyoe lagée nyan cit. Uroe nyoe seubeunarnya tanyoe ka treb kareuna wabah corona nyan. Tanyoe barô teukeujot nyoe, nyoe ngon ureuëng keunong wabah corona, pam rubah maté nyan teukeujot. Padahai corona nyang brat, bala nyang brat bak tanyoe HP. Seulama na HP, kok le anco ureuëng nyan corona cit nyan. Meunyoe bak jok seudeukah 100.000 payah, bak bloe paket mudah. Aneuk miet tajok bak dayah kitab 10.000, han ék tabloe, bloe paket 17 GB 80.000 leubeh, sanggob. Bloe HP 5 juta, sanggob. Nyang han ék tabloe Quran. Nyang han ék tabloe tika seumayang untuk beuseudeukah. Nyang han ék tatiek péng lam céléng meuseujid. HP bloe. Maka peungaruh HP kok brat cit malam nyoe nyang jak keunoe, na ureuëng nyang geujak keunoe bèk deungoe dakwah, tapi trok keunoe lalée ngon HP cit neueu ngon di sampéng. Nyang peugöt di kamera langsung nyang mata kamera nyang tadi tu. Nyan kan geudeungoe dakwah nyang kalon soe nyang nonton lam bareueng, nonton bareueng, ya, ya, na ureuëng komen soe nyan. Nubuai balah lé nyan, nyan sibuk HP dakwah-dakwah kan deungoe. Nah, sibuk ngon WA, WA buka lé WA, tulak lé watèe hatrek lé sampai. Kan corona cit. Apalagi ureuëng duek cit awai lagèe uroe nyoe. Uroe nyoe tatham geutanyoe, nyoe barô teukeujot. Barô teukeujot peumeurintah tanyoe. Kaphé-kaphé bèk lé tamong keunoe u Aceh. Kaphé ka jameun ka kai peugah umpung-umpung kaphé nyoe. Teutajak lam gampông rata tuléh bak keudè beuderia, kaphé, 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 kaphé. Nyang kaphé nyan cit lé, bèk tham kaphé tamong jih. Nyang kaphé nyang kana nyan. Teuh meugreb meusapat kaphé-kaphé laén keunan. Bak kaphé nyan, tapi-tapi kaphé nyang hana seumayang. Nyan kaphé nyan YouTube. Alèh nyan teumpat-teumpat binéh laôt nyang bak undang-undang maksiet. Di Lhoknga, Lam Pu'u, Lam nyoe, dupu-dupu lam daerah nyoe, trok bak lam kubu na. Nyoe Lam Mireuek apa? Mireuek, Lam Reudeup, nyoe Lam Reudeup. Ha, reudeup biasa jameun reudeup nyan cit keu ubat gatai. Pulang reudeup meuduro. Bak reudeup geuseupot ureueng. Makanya nyan keuh kafe-kafe nyang kana nyan cit nyan. Tôp ilèe nyan, buka teumpat pengajian. Inoe aneh tanyoe. Bak teumpat ibadat hanjeuet teumpat-teumpat seumayang lôn kalon na nyang bak HP seumayang jamaah dong jauh-jauh. Jak jamaah, tapi dong jauh-jauh nyang gura bak seumayang hanjeuet rapat-rapat, entah lam kafe, bak duek bak wifi, jeuet teumpat-teumpat ma. Nyang bak teumpat laén jeuet meusapat-sapat. Meunyoe tham, tham mandum. Meunyoe ureueng hanjeuet meutamong lam meuseujid meusapat-sapat, lam kantô hanjeuet meusapat. Meusapat lah. Leubeh bahaya lam kantô meusapat. Meusapat ngon lakoe gob, ngon peurumoh gob. Nyan corona rayeuk. Nyan cukup teuga virus. Bilang nyang tata, "Cuk, Bu, sini, Bu." Ya, di Bu, nyang pi putai nyang malam kantô bibi kok mirah, ya, corona rayeuk. Aci peugah kantô-kantô ya agam, tapi-tapi agam, inong, tapi-tapi inong. Ya, meunan nyan baru hana keunong corona. Ya kan? Di tempat berkhalwat, bersunyi-sunyi, hanjeuet bak tempat sunyi-sunyi, hanjeuet meusapat inong agam bak tempat nyang hana sunyi jeuet. Ya, bèk meunan. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, ka lheueh puwoe lom keu cerita Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Maka na ureueng nyang geuneuk tamah iman lé Allah. Sehingga watèe teujadi Isra dan Mi'raj nyoe ureueng ramè han patéh. Pakon han patéh? Watèe geuceurita lé Nabi, Nabi neubeurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa nyan Mekah dan Palestina. Watèe nyan gohlom na kapai, watèe nyan gohlom na moto, gohlom na Honda. Alat transportasi ureueng watèe nyan unta. Jadi ureueng geujak ngon unta. Jadi watèe geujak ngon unta, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, 3 buleuen peurjalanan ngon unta. 3 buleuen. Berarti meunyoe 3 buleuen jak, teuntèe 3 buleuen woe, 6 buleuen. Tapi nyang teujadi pada Nabi tanyoe simalam, maka ureueng han patéh. Sebenarnya, ayat Al-Quran sudah bercerita, Allah geuteupeue bahwa manusia nyoe payah ipatéh. Maka ayat nyan geumula, cit kalon watèe geubaca bunoe lé Teungku Takbir, "Subhanalladzi asra." Maha suci Allah. Allah mempertaruhkan kesuciannya, mempertaruhkan nama baiknya untuk menceritakan Isra dan Mi'raj. Kenapa? Allah tahu bahwa banyak manusia tidak akan percaya cerita. Maka bak ujong jih, "Linuriyahu min ayatina." Kenapa Allah buat ini? Untuk linuriyahu, untuk geupeuleumah lé Allah, min ayatina, tanda-tanda kekuasaan Allah. Allah keuneuk peuleumah tanda kekuasaan geuh maka geupeugah meunan. Tapi ureueng watèe nyan payah ipatéh. Hana mungken Nabi beurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hanya dalam satu malam. Padahal ayatnya sudah jelas, "Subhanalladzi," Maha Suci Allah, asra, memperjalankan. Jadi, memperjalankan bukan berjalan. Na beda memperjalankan dengan berjalan? Bedalah, dari bahasa ka beda. Memperjalankan ba, berjalan jak keudroe. Beda iba lé gob ngon tajak keudroe. Meusi contoh. Contoh lagèe meunoe. Watèe lôn tuan beurangkat dari rumoh, dari Tualang Cut, dari hinoe Banda Aceh u Tualang Cut na neutudum padum jeuem. Meusi uroe nyoe tajak ngon moto-moto, lagèe nyoe keu teuga-teuga that iplueng moto ban tajak ngon Fortuner, Pajero Sport, CRV, Avanza, Innova kan. Moto uroe nyoe kon 120 iplueng, bung, iplueng. Nyan sekitar 8 jeuem siteungoh atau 9 jeuem dari Banda Aceh u Tualang Cut. 9 jeuem peurjalanan nyoe uroe. Meunyoe malam mungken agak cepat bacut, karena sebab beda jalan tanyoe ngon jalan gob. Meusi di Malaysia teungku peuplueng moto teuga that-that ju jieb peuplueng jalan lagak that. Lôn tuan watèe lôn jak dakwah u Malaysia, na ngon di Malaysia icok lôn ipeuék lam moto, moto Alphard. Moto Alphard. Idéh Malaysia, jih Alphard moto lôn Al-Fatihah ata lôn. Ipeuék lam moto, meuipeuplueng teuk moto. Watèe ipeuplueng moto nyan, tung, ipeuplueng moto, lôn keureuléng, lôn kalon keudéh bak spion, lôn kalon 160 iplueng moto. 160. Sampai lôn peugah bak supir, bak ureueng ba moto nyan, "Hai, apeue meulek bacut bèk tajam, hana peue teungku, hana peue-peue teungku, inoe hana peue." Kon hana peue bèk ka tes iteubiet airbag bak lôn ubah. Ilôn meusi ka peuplueng moto, ituléh inan padum bak emper, 300, ilôn 300 jih ka peuplueng moto lôn peugah. Tapi dua boh syarat. Itanyong bak lôn peue syarat teungku. Nyang peurtama, meunyoe ka neuk peuplueng moto 300, atau 250 silakan, tapi dua boh syarat. Yang pertama, bék na lôn di dalam, yang kedua, bék moto lôn, na kuplueng ju. Baru ipeumeulét, lôn kalon, baru na 100 ijak, siap, 100. Jadi Malaysia mudah, kuplueng ju teugang saboh jalur teungku. Tapi tanyoe Aceh hanjeuet, meusi na moto tabloe pakai turbo, hana tatupat that igoe. Tapuplueng ié kaméng itu. Ié mi itu. RBT. Ié tutu. Hana tutu, tekongan. Uruk bibina raya. Ié lam seulawah takoh-koh tekongan. Bui. Le, hana teumpat kuplueng, maka dak tabloe moto nyang iplueng 500 di Aceh hana teumpat kuplueng. Mungkin meunyoe na rencana kuplueng, nyang keu meunyoe lheueh jalan tol nyan. Dah kuplueng si aka gadoh rumah teuga dai plueng, ka keudeh lam uteng tu. Buka. Ho ka trok cerita. Dari Tualang Cut tajak keunoe 8 jeuem meusi, 8 jeuem ngon moto. Meusi sidom, Teungku, sidom. Ék trok ijak dari Tualang Cut keunoe 8 jeuem? Han kan? Sidom. Itu sidom jak. Tapi kebetulan, watée lôn tuan beurangkat beungoh dari rumoh, na sidom sineuk ilôb lam Nyoe peue takheun Banda Aceh, balum. Kamoe di Aceh Teumieng nyoe gantong. Nyoe gantong bajée. Tapi na ureuëng peugah gantong plastik. Di Tualang Cut kamoe gantong, Aceh Utara bhép ikheun. Seubahagian keunoe agak matang daerah Bireuen na nyang ikheun kéh. Kéh, nyoe Banda Aceh balum. Imeulaboh ipok. Hai, jak peudupak masalah. Han teuleusai. Pun takheun lagu pokok jih ata bak bajée. Ibeudôh sidom Teungku ilôb lam balum bajée lôn sineuk. Meusi bunoe beungoh. Saat nyoe mugreb lôn tuan ka na keunoe. Nampak ka troh keunan daerah Lam Peuneurut, lôn seumayang-seumayang, manoe-manoe nan bacut saat nyoe, bak na keuleub na ureuëng gampông inan, beurangkat lagée nyoe. Meusi malam nyoe enteuk lôn beudôh lôn ék moto lom, abéh dakwah poh 1 tawoe enteuk, tabeudôh tawoe poh 1 tabeurangkat, meunyoe poh 9 jeuem meusi singoh beungoh. Poh 9 singoh jeuet takheun ka trok rumoh. Watée trok rumoh Teungku, ibeudôh nyang sidom nyang lam balum lôn iteubiet, meureumpok ngon sidom nyang na i rumoh lom. Ya, sidom sabit-sabit sidom lah meureumpok, hana mungken meureumpok bak geuchik pun rusak. Watée meureumpok sabit-sabit sidom, ya teuntée cerita lah. Ikheun lé sidom nyang na lam balum bajée lôn, uma hék that nyoe, woi banda. Itanyong lé sidom nyang na i rumoh banda teuh. Hai banda Aceh, di bak jalan tol, bak ujong inoe peugah jalan tol nyan, geude. Sidom nyang na i rumoh, peuté. Ikheun lé ubena sidom nyang na i rumoh, bék kapeugah kamoe kutumbok maté. Seupôt beungoh baroe kah na hinoe, beungoh nyoe ka trok kawoe, pajan kajak u Banda Aceh, meu-éh pantan lebu han trok kajak. Iseuôt lé sidom nyang na lam balum bajée lôn meunoe ikheun, "Hai, lôn kon kujak keudroe kugeubai Teungku Wahid." Teuntée ubena sidom nyang na i rumoh ka anggô-anggô lé, "Oh, geuba." Meunyoe meunan ba ngon jak beda. Maka kalimatnya, "Subhanalladzi asra." Maha suci Allah yang telah memperjalankan, artinya bukan berjalan sendiri Nabi, tapi diperjalankan geuba ngon burak dan dikawal oleh malaikat. Maka dalam satu malam. Tapi meunurot secara akal, ureuëng-ureuëng watée nyan meunyoe han geupatéh ceurita nyan sang-sang meunoe wajar, sang-sang wajar. Kenapa? Memang orang di kala itu tidak percaya, tapi hari ini kita tidak percaya, bukan wajar, kurang ajar. Pakon? Saban lagée bahasa ureuëng tuha jameun di Miruk lam Reudeup nyoe. Peue ta geukheun lé ureuëng tuha jameun cit neukalon, watée jameun han soe patéh cit nyan. Geukheun lé ureuëng tuha jameun nyang na inoe nyoe jameun that-that, watée boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Na teuingat? Boh ubi keu bu, golom na bu watée nyan. Boh ubi keu bu, u keu eungkôt. Asab keu keuleumbu, kareuna hana keuleumbu watée nyan. Asai le jamok peudeh asab. Asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limbot. Tée limbot, tée sijuek, peudeh apui. Peue ta geukheun lé ureuëng tuha jameun nyang na di gampông nyoe. Hai, akan troh saboh watée singoh, nyang kheun ureuëng tuha jameun. Akan troh saboh watée singoh, apui lam taloe, ié lam beusoe. Na teuingat na teuh? Apui lam taloe, ié lam beusoe. Jameun ék patéh lé ureuëng. Ubena ureuëng awai-awai nyan payah geupatéh. Apui lam taloe. Masa apui lam taloe? Kiban ijak apui lam taloe meututong di taloe? Pakon han geupatéh watée nyan? Kareuna taloe golom teubayang geulagée kabel listrik. Taloe jameun taloe tapéh geuputa, kiban iplueng taloe tutong. Iplueng apui lam taloe tutong. Jameun nyang na taloe jok ngon geuikat bubong rumoh. Hana teubayang geulagée lawét nyoe. Ié lam beusoe, kiban cara itamong ié lam beusoe? Seubab watée nyan beusoe cit nyang na geukalon beusoe rén. Kiban itamong ié lam beusoe rén? Hana teubayang geulagée lawét nyoe, tapi meunyoe ureuëng lawét nyoe han ipatéh apui lam taloe, pungo. Na ureuëng han patéh apui lam taloe meulayeue? Na nyang hana patéh apui lam taloe, keunoe jak lôn peumat listrik sigoe. Neueu nyoe keureuteng ôn. Ié lam beusoe, ci jak bak meulasah ureuëng nyoe buka beusoe nyan bak kran, hina teubiet ié. Nyan, meunyoe meunan, kuota nyang geupeugah jameun ureuëng jih han itamong lé akai, tapi ternyata hari ini semuanya terbukti. Isra dan Mi'raj jameun ureuëng jih payah bak ipatéh lé ureuëng, tapi uroe nyoe han tapatéh mantong saban lagée jameun bangai. Maka na ureuëng watée Isra Mi'raj teungku nyang ureuëng iman lipéh-lipéh sampai geutamong kafé laén. Meunoe cerita. Di saat Nabi geutanyoe lheueh geu-Isra dan Mi'raj beurangkat malam, beungoh Nabi ka na bak Masjidil Haram. Geuduek Nabi bak babah pintoe meuseujid. Watée geuduek bak babah pintoe, lewatlah nyang peurtama ban beungoh lewat Abu Lahab. Lewat Abu Lahab. Watée geu-eu lé Abu Lahab, Nabi tanyoe teungoh geuduek, Nabi tanyoe teungoh geuseumiké, kiban cara kupeugah bak ureuëng. Pasti payah bak ipatéh lé ureuëng, kareuna keujadian dalam satu malam dari Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa sampai ék u langét. Nyoe kiban cara kupeugah bak ureuëng. Teungoh geuseumiké kiban cara peugah, lewat Abu Lahab, geukheun Abu Lahab bak Nabi, "Muhammad!" "Ada apa, Abu?" "Muhammad, peue tahe that nyan? Peue na beurita aneh?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Na, Abu." "Peue ata beurita?" "Beuklam lôn tuan geupeu-Isra dan Mi'raj lé Allah. Geuba dari Masjidil Haram meunuju keu Masjidil Aqsa, meureumpok nyoe, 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 sehingga trok dua droe malaikat, trok binatang beunama Burak, geupeuék lôn trok Masjidil Aqsa, sampai trok ideh ék u langét, sampai meureumpok ngon Allah." Geuceurita panyang lé Nabi tadi. Watée teungoh ceurita-ceurita ék u langét, Abu Lahab geukhém ubé-bé raya payah bi orali. Sakét pruet geuh. Ha, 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 hana pre-pre geukhém. Geutanyong lé Nabi tanyoe, "Pakon Abu neukhém?" Geujaweueb lé Abu Lahab, "Muhammad, nyan ceurita nyan ka jeuet peugah bak lôn, tapi bak ureuëng laén ka jeuet peugah." Geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Meunyoe bak droeneuh ka lôn jeuet peugah, bak ureuëng laén leubeh." Meunyoe meunan kheun Abu Lahab, "Meunyoe meunan Muhammad bék jak saho ilée, kuak peusaho ureuëng lé lôn." Ingat Nabi, oh, kapah cit ka na Abu Lahab tukang peusaho ureuëng. Maka beudôh Abu Lahab geujak hôi tu ureuëng mandum peusaho ureuëng. Watée geuhôi ureuëng, "Hai, hai, hai, meunyoe basa tanyoe, ho neuh. Bapak-bapak, cik putik, tuha muda, putéh hitam, ico seukla. Neuteubiet mandum neujak keudeh ukeue meuseujid. Aneh keujadian uroe nyoe. Muhammad nyang barokon tageular deungon Al-Amin, ureuëng paleng jujur. Tapi uroe nyoe ka Muhammad ka iseumeungeut. Bunoe beungoh muka geulôi rhah kée phon ipeungeut." Tanyong lé ureuëng peue ta seumeungeut Muhammad, ipeugah jih ék u langét, jikajak lé ka ceurita deungoe. Teubietlah ubena masyarakat mandum. Watée teubiet ubena masyarakat mandum, geukheun lé Abu Lahab, "Muhammad, ada apa? Ci ék ateueh aneuk batée nyan. Beudôh Nabi geuék ateueh ngon batée. Muhammad, ci ceurita lagée ka ceurita bak lôn, bék balek-balek ceurita. Geuceuritalah lé Nabi dari dasar gobnyan geujak cok lé malaikat sampai ék u langét. Watée trok bak ceurita ék u langét, geukheun lé Abu Lahab, "Muhammad, meunyoe ceurita beurangkasoe jeuet, tapi bukti nyang peunteng. Muhammad, meunyoe gata beuklam na taék u langét, ci beuet aki uneuen siblah." Geubeuet aki uneuen Nabi. Aki uneuen bék putran-putran, ci beuet aki wie siblah teuk. Oh, hanjeuet Abu, kiban tabeuet ban dua blah. Meunyoe hanjeuet kabeuet ban dua blah, rakna cit ka ék u langét Muhammad. Geukheun Abu Lahab, "Ilôn nyoe nyan haba Muhammad kon ngon punyueng, ngon punggong hai kudeungoe bak Allah." Beudôh Abu Lahab ya Allah. Teuingat ureuëng laén, nyoe cit lagée Abu Lahab peugah, "Meunyoe Allah tu ureuëng laén." Ya. Padahai Nabi watée nyan meunyoe bahasa geutanyoe kan teungoh pidato kan. Teungoh pidato Nabi. Nabi teungoh neupidato, Abu Lahab geubeudôh ya. Ya Allah, nyang keujeuet na kai nyan bak nyoe. Dan kon woe meudroe mantong pakat goh lom ya, ya, ya. Tapi beda kheun keu gob Abu Lahab tu. Nanti watée na teungoh ureuëng pidato nyoe beudôh na ureuëng ya Allah, Abu Lahab, banyak kheun. Kadang kan Abu Lahab saudara gitu. Kan? Beudôh ureuëng ya Allah, ya Allah, maka ureuëng-ureuëng nyang meuiman, nyang iman leumoh, terpancing dengan kata-kata Abu Lahab. Ha, rupanya ka kheun. Na nyang aneh lom lam kawan nyan. Na sidroe kafé duek dari phon ideungoe sampai abéh. Kafé nyan. Ideungoe, tapi watée abéh, hana yakin. Hana yakin. Teuingat lam até nyan ka kon. Watée ka kon, teuingat nyoe kon, kata Muhammad, masa dalam satu malam kejadian, hana mungkin. Ibeudôh ya Allah. Watée iwoe kafé nyan geupeugah lé Allah, meuheuet lam até. Meuheuet. Inoe Banda Aceh peue takheun meuheuet? Saban. Meuheuet cit. Ah, berarti hana jawab. Meuheuet that, hawa that-that. Hawa that-that keuneuk pajoh si cicém. Ah, nyoe lôn balek bacut ceurita lam kitab si cicém neupeugah. Nyoe bék tapeugah cicém, nyoe basa nyoe manok lah. Hawa keuneuk pajoh si manok gampông nyoe basa nyoe. Manok gampông nyoe kon ka payah na lawét nyoe kan? Uroe nyoe ka ipoh lé manok Australia tu. Ha, nyoe, tak luwa nanggroe mandum nyoe, dak corona nyoe tak luwa nanggroe si ekspor. Ya kan? Nyoe cit ka mandum. Itu nyoe peue ata droe nyang ata Aceh, peue ata Cina tapeuriksa uroe nyoe. Cina manok ata Australia, boh manok, manok Australia, dia nyoe. Tapajoh boh timon, boh timon Taiwan. Gunci, gunci Inggris. Bawang, bawang Bombay. Ya kan? Campli, campli Cina. Keu campli tapajoh keu Cina beungéh. Ka? Asam, asam Jawa. Padahai boh mé nyang pat ata lam rabo. Tapi asam, asam Jawa. Mandum tagoe. Ha, beunajong, beunajong Belanda. Silop, silop Jepang. Hana peue nyang ata droe tu nyang keu watée lheueh tapajoh beungon bruk lawét sini. Laén tagoe mandum. Ka? Rupanya di ureuëng nyang Cina, dak tajak inoe kan, ta-eu di Banda Aceh nyoe ban tajak sab, tajak lam watée karab mugreb Cina, neujak. Cina, meutamon ureuëng kan, bak mak manok ai tuléh macam-macam kan. Bak keudè kan, sab, ai tuléh peue ata inan. Ayam tangkap. Teungoh mugreb teungoh idrop-drop manok. Meutamon ngon moto mewah ya drop manok. Ayam tangkap. Ban tajak ukeue lom, ayam lepas. Rupanya lidrop aleuh lom. Ayam lepas. Rupanya na keunan lom ayam loncat. Itu manggrok manok ayam. Ayam loncat. Aleuh keudeh ukeue lom ayam tangkap. Nyang baru idrop lom. Siap ukeue baru ayam geuprek, baru prek-prek manok. Ka hék, tapi hana maté-maté. Ban tajak ukeue lom baru siap ayam penyet, baru asli maté. Tu keu lheueh ayam pun lom, lheueh ayam selingkuh lom. Awak kejadian. Ka? Na ayam lemas. Leumoh manok kai lé. Pasti tahu dong lé. Oh, ka trok cerita. Kafé. kafé bunoe peugah lam kitab. Ayam lemak. Lam kitab Manaqib. Rupanya di kafé nyan hawa that-that keuneuk pajoh manok gampông dah sabe. Rupanya watèe iwoe meurumpok lah ureueng peubloe manok. Ibloe teuk manok. Nyoe basa nyoe padum saboh manok. Oh, 100 ribèe. Isuet péng ijok aju. Hawa that-that. Icok manok ipuwoe rumoh. Teutrok rumoh ikheun bak peurumoh. Hai. Tapéh asam tatagun si manok, boh cukôp hawa. Jeuet kheun peurumoh, beudôh peurumoh cok kunyét, cok campli, basa tanyoe jak péh asam. Teungoh péh-péh asam nyan icok sikin isi di manok, bruah aju isi manok, puam itik nyan. Rupanya manok nyan meuprek-prek. Ayam geprek. Hana maté, geurubak-geurubuk, geurubak-geurubuk, manok bali hi. Meuseuuem teuk. Seuuem kafé nyan seuuem that-that badan. Watèe seuuem badan, ibeudôh ijak bak mon u likot jak manoe. Watèe jak manoe isuet bajèe, isuet siluweue teulanjang meusineuk beuneung tan bak badan. Watèe neuk crông ié teungku meusireuek, blom reuek lam mon. Mon jameun gohlom na meunjeng-meunjeng, kan? Reuek lam mon. Watèe reuek lam mon geupeugah lé Allah, rupanya watèe reuek lam mon teumbôs bak bumoe laén. Geutanyong lé ureueng, "Eh, na bumoe laén, Teungku?" Hai. Nabi tanyoe geu-Isra Mi'raj geuék ula. Bumoe ula ôt droeneuh. Nyoe keudeh nyoe. Keudeh. Ilôn kudeungoe keudeh bumoe ula ôt droeneuh. Nabi geuék u langèt. Padum lapéh langèt? Tujoh. Ban tujoh lapéh langèt na peunghuni. Nabi tanyoe watèe geuék bak langèt geukisa geukalon manusia raya that-that. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, siapa itu besar sekali?" Geujaweueb lé Jibril, "Itulah." Meunyoe basa tanyoe, produk number one. Manusia pertama diciptakan oleh Allah, Nabi Allah Adam. Oh, Nabi Adam, bui raya Nabi Adam. Sampai geuék langèt keudua, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi, sampai bak langèt keupeuet, meurumpok Nabi Idris, meurumpok Nabi Yusuf dan sebagainya. Jadi, ban tujoh lapéh langèt na Nabi. Ya, ni tujoh lapéh langèt ada penduduk. Meunyoe meunan langèt tujoh lapéh geupeugah lé Allah. Bumoe tujoh lapéh. Nyoe hikmah bak tujoh-tujoh lapéh hana lôn tupat, Teungku. Neutanyong lom bak gurèe-gurèe laén, nyoe beuh Allah le that geupeugah tujoh-tujoh. Lhèe kuta keulebihan bak tujoh-tujoh. Langèt tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh, uroe tujoh uroe. Laôt nyang teukeunal lam donya nyoe tujoh boh laôt, di antaranya Laôt Mirah nyang na saboh lam kawan nyan. Na Laôt Mirah, ka na laôt-laôt laén lom bèk neupeugah nyan. Ya, laôt tujoh. Al-Quran 30 juz, meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam Al-Quran ada ayat-ayat tujoh. Dalam Al-Quran ada cerita tujuh orang aulia, tujuh orang pemuda yang tidur di dalam gua, lam teungeut lam guha sampai 300 thon leubeh, menjadi aulia tujoh. Tujoh cit, neukalon, kan? Tujoh, tujoh. Keulebihan tujoh, tujoh. Daerah lôn tuan Teungku di Pusong Langsa, kota bak teungoh laôt Pusong, di Pusong nyan, ikeue Pusong nyan na pulau lom. Bak bangka cukôp jai, na ie tabeue inan, na bue cukôp jai, iboh nan Teulaga Tujoh. Di Langsa, Teulaga Tujoh. Di Sigli na guha di Laweueng, Guha Tujoh. Dalam seumayang nyang beugöt tajaga watèe tasujud, tujoh boh anggota, dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, tamah dhoe teusaboh. Beupaih tasujud anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nyan euleu nyang tujoh-tujoh. Sampai sidroe peulisi, pangkat nyang paleng tinggi adalah tujoh neuk bintang atau bintang tujoh. Ubat nyang terkenal sakét ulèe di Indonesia, bintang tujoh. Hotel nyang terkenal meunyoe tajak u Medan atau Jakarta, hotel bintang tujoh. Nyan, peulisi bintang tujoh. Pancuri nyang terkenal di Lam Reudeup, pancuri tujoh. Burông nyang terkenal bak tanyoe, burông tujoh. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, juga nomor 7. Pokoknya dia yang tujoh-tujoh lain, tamah dia. Meunyoe meunan, ureueng bunoe rhot lam bumoe, rhot lam mon, sehingga teumbus bak lapéh bumoe nyang keudua. Watèe rhot gobnyan keudeh Teungku, na ureueng idéh bak lapéh bumoe keudua nyan. Sampai na ureueng geukheun aneh, na bak lapéh bumoe keudua, Teungku, ilôn baroesa nyang pat imu lam blang watèe ikrok lhèe lapéh hana goe ureueng. Nyan lapéh langai hai bangai. Ka? Silapéh bumoe nyoe andai kata teujadi peungoboran bak teumpat gampông nyoe na ipeugöt ibor tanoh sampai 15.000 kilometer, 15.000 itibor u dalam keudeh, nyan galom trok silapéh bumoe nyang dub teubai bumoe nyoe geupeugöt lé Allah. Teunyata ureueng bunoe blum rhot keudeh watèe rhot lam mon teumbôs bak lapéh bumoe keudua, nyang aneh ureueng nyan geubalek lé Allah geupeugöt keu inong. Padahai gobnyan agam, tapi jeuet keu, mana ureueng agam jeuet keu inong pakon tan? Nyan na peue kheun lawét nyoe, nyoe jameun konsa kheun. Bencong kheun. Ha, nyan kan nyang balek-balek, uroe malam nyoe jeuet keu agam, lusa jeuet keu inong, buleuen ukeue jeuet keu inong, buleuen ukeue lom jeuet keu agam, kan na balek-balek. Malah na keujadian daerah Aceh Utara, sidroe aneuk inong teungku jeuet keu aneuk agam. Nan watèe inong Masyitah, dudoe kareuna jeuet keu agam, geubalek nan, geuboh nan Ilham. Enteuk meunyoe peureulèe meurumpok, neujak meurumpok ngon lôn, lôn peugah gampông-gampông, neujak nyan seutôt. Atawa watèe lôn woe lôn, seutôt lôn putreun nyan, nyan seutôt keudroe. Nyan. Bak dayah daerah Sampoi Niep. Na kan deungoe-deungoe Sampoi Niep, paih dikeue Kapolsek Sampoi Niep. Sampoi, kon Sampoi Niep keudeh. Keudeh Aceh Utara. Sampoi Niep na dayah saboh, dayah Darul Abrar. Dayah almarhum Teungku Abdullah Sampoi Niep nyang ka meuninggai uroe. Imum Syik Sampoi Niep. Nyan bak dayah geuh nyan keujadian. Aneuk inong beunama Masyitah, jeuet keu aneuk agam, geubalek nan geuboh nan Ilham. Sampai uroe nyoe daerah Aceh Utara nyan jak beuet-beuet jih lagak that su cit. Ha, Teungku Ilham boh nan awai nyan, nyan teuh geubalek lé Allah. Jadi kon cerita jameun mantong dak jinoe na. Ureueng bunoe blum rhot lam mon geupeugah keu inong lé Allah. Watèe jeuet gobnyan keu inong lapéh bak lapéh bumoe keudua, teulanjang, teulhon. Meusineuk beuneung tan bak badan. Geutak ramé ureueng nonton. Rupanya donya blah deh saban ngon donya blah ranoe. Ijih bak itai kalon ureueng teulhon, tak ramé ureueng nonton, dak blah ranoe peue kureueng mat. Watèe kalon gobnyan inong deukuka keu gobnyan ka teulhon ka malèe, geutôk rak keue deuh rak likot, geutôk rak likot deuh rak keue ka malèe geuh. Na ureueng jak icok iba ija, ijok ija keu gobnyan ipeulimbot. Oh lheueh jilimbot gobnyan sab ilimbot teungku, ka keuh meugeupeugah nibak gob. Peue geupeugah bak gob? Hai. Kareuna gobnyan ka jeuet keu inong, su-su keu inong. Su gobnyan inong geukheun nyoe basa gobnyan meunan, "Hai, lôn nyoe agam. Rhot lam mon. Jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Geupeugah lé, "Nyoe serius. Lôn agam, rhot lam mon jeuet keu inong." Ubena ureueng nyang deungoe mandum peugah jaroe meunoe basa tanyoe. Pungo, pungo. Hana soe patéh. Na neutukon pakon hana soe patéh? Ternyata inilah berlaku sunnatullah. Atau bahasa beliau geukheun hukum karma. Kenapa? Pakon hukum karma terjadi? Pakon haba gobnyan han ipatéh lé gob? Na neutukon? Karena gobnyan han geupatéh haba Nabi. Maka haba gobnyan han ipatéh lé gob. Ya, rupanya dalam udeb tanyoe lagèe nyan. Meunyoe tanyoe han tadeungoe haba gob, haba tanyoe han ideungoe gob. Meunyoe tanyoe hana sayang keu gob, gob han sayang keu tanyoe. Meunyoe tanyoe tabenci keu gob, gob pasti benci keu tanyoe. Meunyoe tanyoe tahina gob, gob akan jihina keu tanyoe. In tukram tukrim, in tudan tudin, in tuhan tuhin. In tukram tukrim, jika kamu memuliakan orang lain, pasti kamu akan dimuliakan. In tudan tudin, meunyoe ka peutang gob, gob pasti peutang kah. In tuhan tuhin, meunyoe ka peuhina gob, pasti jipeuhina kah. Nyan balasan. Uroe nyoe ci tuléh bak status ikheun keu gob, pasti akan terus status nyang ikheun keu geutanyoe. Itu ya rahasia itu. Sidroe ureueng inong di rumoh pakon aneuk geubatat sampai geukheun geutat-batat, ka sapeue hana ka deungoe haba lôn, hana ka deungoe ma keuh. Nyan beuneuteupeu droeneuh jameun hana deungoe ma neuh. Simple. Meunyoe meunan cara mendidik anak, le ureueng peugah meunoe cara mendidik anak. Begitu anak lahir, tacok aneuk tajok bak pendidik, salah. Artinya bukan salah 100%, tapi bukan begitu cara mendidik anak. Supaya anak itu taat kepada orang tua, supaya aneuk nyoe taat keu geutanyoe, pajan tadidik aneuk? Yoh gohlom na aneuk. Hai yoh gohlom na aneuk, kiban cara tadidik, Teungku? Tadidik droe dilée beupah. Kalau kita menginginkan anak-anak kita saleh dan salihah, tanyoe beusaleh. Nyang agam beusaleh, nyang inong beusalehah, pasti lahé aneuk saleh, salihah, rot bai salihin. Ci mai watée tanyoe yoh gadih-gadih, ha, na aneuk gadih watée jinoe ci, watée woe mak tanyoe sab ayah, mumat jaroe ngon ayah, teugom ayah, ayah, lôn neupeuidin ayah, lôn keumeung jak beuet ayah, mak, na beugét ngon mak. Insya Allah akan lahé aneuk droeneuh lagée nyan teuh. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, pakiban u meunan minyeuk, pakiban ku meunan aneuk, yoh gohlom jeuet keu ku didik droe. Ureuëng inong lagée nyan. Yoh gadis beusalehah. Insya Allah, Allah akan geupeureumpok tanyoe meunyoe tanyoe yoh gadis ju salehah, Allah geukirém lakoe nyang saleh. Bék tuléh-tuléh mantong bak status. Bak status tuléh, mendambakan seorang suami yang bisa membimbing ke dunia dan ke akhirat. Mendambakan seorang suami yang menjadi imam dalam hidupku. Hai, meunyoe peureulée beutrok imum rumoh, tanyoe beusiap jeuet keu makmum. Tanyoe beusiap jeuet keu makmum, barô Allah geukirém imum. Meunyoe masyarakat gét, Allah pasti geukirém peumimpin gét. Pakon peumimpin tanyoe hana gét uroe nyoe? Masyarakat hana gét. Hana patéh? Contoh. Ha. Ci neueu, nyoe ureuëng gét, gét, Allah geukirém peumimpin nyang gét. Tabeudôh malam nyoe tajak lam ateueh. Tabeudôh malam nyoe tajak bak Ulée Titi keudeh, bak dayah Abu Ulée Titi. Di dayah Abu Ulée Titi cukôp ramé ureuëng beuet. Ya kan? Teungku-teungku cukôp ramé ka na nyang ka geuseumeubeuet glah tujoh, glah lapan, glah sikureueng, glah 10. Na nyang ka abéh glah sampoe ka geuduek ateueh rak sidroe. Hana lé glah. Artinya ka jeuet keu ketua umum. Ha kan? Nyan ka cukôp malém-malém. Watée tajak bak dayah nyan, watée ta-eu ureuëng ija ridak, mandum na ija ridak, ka pakék ija ridak, mandum ija ridak kan. Keubeutulan watée seumayang suboh, mugreb meusti ka siap mandum lam meuseujid keuneuk seumayang. Watée ka siap, meugeutamong teuh Abu Ulée Titi. Siap geujak Abu Ulée Titi. Watée deungon sabe Abu, nyan ubena aneuk miet mandum teudong-dong mandum. Mandum idong mandum, ya, mandum kan. Ipeumulia Abu. Siap geutamong Abu lam meuseujid. Ureuëng laén ijak dong imum nyang hana geuyue lé Abu. Ha? Pasti yue beudôh Abu siap geujak aju Abu, Abu dong keu imum. Ya, ni. Ternyata di antara ureuëng nyang saleh-saleh, nyang leubeh saleh jeuet keu, soe leubeh saleh? Abu. Ha. Nah, ni, meunyoe ureuëng gét-gét geukirém peumimpin gét. Meunyoe masyarakat gét geukirém peumimpin gét lé Allah. Tapi meunyoe ureuëng hana seumayang, sabe-sabe hana seumayang, ku contoh. Beudôh ureuëng lam reudeup nyoe, geubeudôh geujak u laôt, nyoe contoh lakée meu'ah. Watée geujak u laôt, geuék lam bot 40 droe lam bot pukat langga. Watée geuék lam bot pukat langga 40 droe, beudôh jak u laôt. Sampoe troh u laôt keudeh ka 3 minggu hana seumayang. Eungkot hana ikab-kab. Ikheun lé pawang. Hai. Nyoe ka 3 minggu i laôt, eungkot hana rhoh lam pukat. Kiban cara? Hai, peue kiban cara hana raseuki lam? Ka meunan, taseumayang, hana buyak taseumayang. Maka taseumayang mandum. Watée seumayang, tueng seumayang mandum. Watée tueng seumayang mandum, ka siap ban 40 droe nyoe. Meunyoe seumayang Jumat, ka jeuet seumayang Jumat, ka 40 droe ureuëng, kan? Mungken tawoe gampông tatelepon Abu Ulée Titi, "Abu, neujak keunoe siat u laôt nyan dong imum." Mungken. Mungken. Mungken tatelepon u lam ateueh, Abu lam ateueh tayue jak u laôt, dong imum. Mungken hideh i laôt tatelepon teungku imum di lam reudeup tayue jak u laôt keudeh tayue dong imum. Ha, soe cit tacok keu imum? Tapi hana seumayang cit. Meutulak-tulak di imum dong juhai. Nyang meusti tayue dong pawang, takheun bak pawang, pawang neudong droeneuh keu imum. Itu oleh pawang kusipak ya leumah. Jek, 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 jek. Nyang ukeue bèk kajak lé. Ai, lambok kèe kuprom gelang lé. Tayue jeuet keu imum, ilakèe prom lé. Heh? Wan sanduk kadang dipahai. Macam ureueng tu alasan. Uma nyoe iluweue hana paih. Iluweue hana paih. Tapi ubé raya iluweue paih. Kadang nyoe ju kadang meutulak-tulak tu. Peumesan buet na ureueng lam kawan nyan. Keubeutulan meugeudong deungon geudong ju pakaian hana meutateu'oh saoh pih geudong ju nyang ka-ka bu seumayang. Allahu Akbar. Fatihah hom lheueh na roh lheueh hana guna. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lagèe contoh bunoe na Rafa'i Geleng nyan kan. Nan deungon baca-baca seulaweuet-seulaweuet keu Nabi. Ujan salah. Sallallahu ala Muhammad. Ho, hana ho kan. Nyang na hu. Sallallahu ala hu. Tapi watèe ka kheun tajak, ho ala ho ikheun. Ho bèk keunoe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alai. Kon alai meutuléh alaihi. Alaihi dhamir, alaihi di atasnya, di atasnya Muhammad, wasallam dan sejahtera. Sallallahu, ya Allah, Nabi rahmat, alaihi, di atasnya, di atasnya Muhammad, wa alaihi wasallam, dan di atasnya Nabi sejahtera. Alaihi, tapi watèe ikheun meuseulaweuet, sallallahu ala Muhammad, nyan pun le salah ureueng tu cit. Sallallahu alaihi wasallam, alaihi, kon alaihi. Berarti seulaweuet hana hi nyang keu seulaweuet nyan. Nyan nama hi seulaweuet. Kaya. Mah api-api. Leubeh bak corona nanti. Aku laén-laén mantong baik aku nyang salah-salah. Mah api-api, nyang tayue meuratéb, mah api-api, mah cukup sudah, api, mungkin tayue setengah jam. Kan nyang tayue meuratéb, hai peulora, memang dua. Ka, bèk panyang that na, nyang lé awak gampông laén, preh kèn tu. Ka, karena makhraj ni, lagèe ku takdir keu meunoe, mangat dia tadi. Dah muroh dia tadi. Nyan na roh-roh salah dia. Ka, oke, dia ka cuk bèk keunan tanya. Nyang lôn peugah tanyoe cerita ureueng bunoe. Ha, maka udép tanyoe lagèe nyan. Meunyoe tanyoe siap, watèe seumayang ngon lalu, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Teungku Imum. Sebenarnya syarat-syarat untuk menjadi imam itu susah. Ureueng jeuet keu imum nyang pertama, ureueng jeuet keu imum makhraj beurôh. Beurôh makhraj. Bak nyoe makna Quran nyoe payah beuôk salah tabaca ho laén peuluang. Aci neukalon beuh, nyoe contoh lôn peugah. Meusti neuseumayang, droeneuh watèe neusujud bak seumayang bak tika nyan peue ta neukheun. Ha? Jatuh bangun. Seumayang pun jatuh bangun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih nyan. Aci neukalon tu. Subhana rabbiyal a'la. Jadi a'la nyan dua boh tulisan. Neuwoe rumoh neucok pulpen, neucok spidol, neutuléh a'la. Alif, nyoe ata jameun. Alif tidong ipoh ain. Alif ipoh bahasa Aceh, ipoh. Bahasa Indonesia alif pukul. Bahasa Jawa alif gebuk ain. Mate. Alif ipoh ain, cuba tegur. Alif ipoh ain, teubareh a. Ka saboh. Ha, tuléh saboh teuk. Ain, ipoh ain, rupanya ain dah saban-saban, saban-saban, ilmu meuha ju. Ain ipoh ain teubareh. Saban kan aku? Alif ipoh ain teubareh a, ain ipoh ain pih teubareh a. Pat beda. Maka beumuphom makna. Watèe taseumayang ngat khusyuk. Subhana, maha suci, Rabbiya, Tuhanku, a'la maknanya tinggi, a'la. Kiban tulisan a'la nyan, alif ipoh ain. Meunyoe alif, a, a. Kiban takheun a, teuhah babah, a. Meunyoe ain, pat jimeusu ain. Lam rukung, ain. Ain. Meunyoe meunan alif ipoh ain kiban cara kheun, Subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. Alif nyan beumumat lam rukung ain. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Bèk subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la bandua ain. Nah, ni kan ka beda. Ni ci tes ni. Tes subhanallah, Allah, Allah, anjing kudu kuai. Payah lagèe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah. Kecuali seumayang gèh, ya Allah, assalamualaikum, assalamualaikum, ya Allah, tung, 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 jok gau ni. Ada betupat. Banyak cerita. Sinoe contoh apa? Lôn baca. Ipat na teungku takdir keu juri. Cuma walaupun takdir gobnyan ipeugah gobnyan leumboi juara sa internasional, sebenarnya kan gobnyan juara sa lôn. Hai lôn Abdul Wahid ada hana ikot juara, tapi Wahid satu sih. Kan? Sinoe lôn baca apa? Nyoe nyang mudah. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyang meusi na ureueng baca lagèe nyan lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe bak khutubah Jumat, bateue khutubah Jumat. Nan teumpat salah. Ha, ci neutuléh. Kalimat ahad. Ci neutuléh ahad aleh saboh. Ha bak ujong jih dai maté. Peue bacaan jih? Ahad. Neutuléh saboh teuk. Aleh, ha, bak ujong jih neutarek beupanyang bèk neupeugöt dai, neupeugöt ta dua titik maté. Peue bacaan jih? Ahad sama. Ternyata dai ujong maté jih, maté dai ahad, maté ta pih ahad. Sama lagèe ureueng tuléh wahid. Keuneuk neukalon. Abdul Wahid, W A W H E D. Wahid. Meusi tagantoe bak ujong bèk tapeugöt D. W A W H ngon E tambah T. Peue bacaan jih? Wahid, haba na lom. Ternyata huruf sudah berbeda, kenapa bacaannya bisa sama? Maka Al-Quran tidak sama. Maka geupeurunoe teuk tajwid jameun. Nyan, peurunoe tajwid jameun. Ni kembali pada tajwid jameun, yoh gohlom na pesantren lam gampông, mantong nèk indon seumeubeuet. Mantong Apa Wahab ya geuh watèe nyan teungku. Nèk Wahab, nèk Hasan, nèk lôn mandum. Kan? Geupeurunoe teuk. Meunyoe maté ba tinggai, maté ba tinggai beuk. Meunyoe maté ba tinggai beuk, meunyoe maté dai tinggai. Nyan meunyoe deuk ramé meunoe. Keumpun saja tinggai. Maté ba tinggai beuk, meusi ulul albab. Bab kon ba maté ujong. Maka ureueng beuet meunoe teugeubeuet. Ulul albab. Beuk ujong, ba maté. Tapi meunyoe maté dai beuk tinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Beumeudeuk ujong. Meunyoe hana imeusu deuk, ta maté. Qul huwallahu ahad. Hana imeusu deuk, ta maté. Salah, bateue seumayang. Salah huruf. Ha, ni. Maka setiap nyang na dai maté, beuimeusu deuk. Nyan kan bak kulhu mantong beutingat, "Innaka Hamidum Majid." Idza hasad. Beumeudeuk. Tapi nyan bèk salah peubuet. Nyan puasa ka tao. Nyan sampai teuka jak dang imum, meuneumé dalam reudeup. Tingat watèe dang imum. Amanah Teungku Abdul Wahid, asai maté dai tinggai deuk. Allahu Akbar. Watèe kulhu, qul huwallahu ahad. Deuk. Allahu samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Nyan nyoe that panyang neukheun, kana-kana iba ôn siji ka. Payah kan? Payah, seumayang payah. Cit le that salah seumayang nyoe. Meunyoe na tapeuriksa, meuramah mandum seumayang. Meutuléh in tabaca a, dia meutuléh a tabaca a. Meutuléh sin tabaca sa, kan? Nah, meutuléh sad tabaca sin dan sebagainya. Ka trép han pai bèrèh-bèrèh. Maka seumayang nyoe payah meurunoe sabe-sabe. Maka setiap tahun tanyoe taperingati Isra Mi'raj tentang seumayang. Sebenarnya taperingati seumayang adalah dengan taperingati, dengan takoreksi, tapeuriksa sembahyang nyoe. Peue nyang ka taseumayang nyoe, peue bacaan-bacaan, bagaimana cara bersuci, bagaimana menutup aurat dan bacaan seumayang. Nyoe tak salah. Beutôi bak meusuci, hana beutôi bak tom aurat. Beutôi bak tom aurat, hana beutôi bak bacaan seumayang. Nyan, maka payah brat. Ka lé. Apalagi nyang salah total huruf na baca. Nyan antara nyan cukup toe. Antara dai deungon ta, ahad. Ya ka? Ha, ci neukalon tu nyang mubalek lom na baca meunoe. Meutuléh bak taduek antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Meunyoe beutôi tabaca, taboh makna cukup lagak. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Bahasa Aceh. Rabbighfirli, ampunkan saya ya Allah. Rabbighfirli warhamni, beuneusayang keu lôn ya Allah, kasih sayanglah kepadaku ya Allah. Warhamni wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, bèk neubuka aéb lôn ya Allah. Ya, maka tanyoe nyang seumayang han geubuka aéb lé Allah. Nyoe beutôi bak tabaca. Nyang aneh tanyoe salah. Meutuléh Rabbighfirli warhamni wajburni. Tabaca meunoe, Rabbighfirli warhamni waduburni. Waduburni tabaca. Jadi watèe taeu waduburni lam kitab, peue makna dubur? Kubul dan dubur. Dubur, kubul rak keue, dubur rak likot. Dubur geunepot. Hana muphom geunepot? Bahasa Aceh ju keudeh. Nak mangat muphom. Dubur leubo. Kan punggong leubo. Meunyoe punggong, ha, nyoe boh punggong, ya, kenapa tapeh-peh nyoe? Nyoe boh punggong. Tapi leubo di dalam, di dalam. Bak nyang na pakai paking nyan. Maka geupeugah lam kitab nyan, dubur kubul dan dubur. Maka bateue seumbahyang bila meunyentuh kubul dan dubur tamat bak punggong, nyan peue nyang bèk culok jaroe lam punggong. Maka meunyoe rhot salah bak tabaca, taboh teuma makna, nyang keu nyan makna. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubri leubo keu lôn saboh teuk. Lakèe leubo bak Tuhan. Untoh na lé Allah Taala, leubo awai hana paih lé. Ka? Maka hati-hati dalam solat. Penting that. Nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, tapuwoe bak thot bunoe. Neukalon, watèe teungku imum nyang hana seumayang, sabé hana seumayang, Allah geukirém peumimpin nyang hana seumayang. Maka teungku imum model nyan, imum Allah, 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 assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Brôk ibadah engkau lam laôt, geukheun teungku imum, "Hai, talét mah, ka tiep buka ju boleh." Bèk kadang lé nak kapak mah, bagah-bagah baju. Soe nyang awai teumeunak? Teungku imum. Nyoe teungku imum ka teumeunak. Makmum pih preh lam, teungku imum, nyoe meunan huköm nonton ya. Ini kan teungku imum. Pakon sabé-sabé hana seumayang, awak tinggai seumayang nyan tacok peumimpin. Nyan keunan deungon ureueng Aceh. Pakon uroe nyoe peumimpin lakèe sipak, tanyoe siuroe lhèe goe lakèe sipak peumimpin. Pakon, watèe tapiléh peumimpin sabé-sabé bangai jih. Sabé-sabé hana seumayang, han geukirém peumimpin nyang na seumayang. Watèe kampanye ci neueu uroe jih, poh 3:30 kampanye, dalam masa 3:30 poh 3 ka meuteumpat ureueng. Poh 2:30 ka trok ureueng bak lapangan. Dong hinan. Poh padum woe. Meugreb woe. Seumayang asa, hana bak lapangan. Dong bak lapangan, nyang pidato pih tan seumayang. Merdeka! Merdeka! Hidup! Hidup! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Seumayang asa tan, dalam ejak dia tu. Phon-phon kon ka tapeungeut Allah. Allah geupeungeut geuta. Kiban cara geupeungeut geutanyoe? Geukirém ju peumimpin nyang sulet nyan keu geutanyoe. Cok kheun Allah. Cok nyan peumimpin keu. Meutapiléh, watèe tapiléh nyan sab nyan meusulet. Geutanyoe cit meunan. Neueu geutanyoe han geukirém peumimpin goe lé Allah. Ulama-ulama han tueng lé ureueng Aceh, han tueng lé ureueng Indonesia nyoe keu peumimpin, bahkan cit tanyoe masyarakat nyoe. Kiai Haji Zainuddin MZ, pendakwah dai kondang sejuta umat, pernah mencalonkan diri sebagai presiden Indonesia. Na itueng lé ureueng. Ah, dan ulama itu. Itu ulama. Di Bireuen Tusop. Tusop ulama muda di Aceh uroe nyoe. Tusop, Tusop na kan? Tusop kan tu dia. Ha, uroe nyoe bak Sirul Mubtadin kan Tusop. Tusop pernah mencalonkan diri sebagai Bupati Bireuen, tapi ternyata han itueng lé ureueng, maka tidak jadi, ulama han itueng lé ureueng. Inoe di Aceh Rayeuk nyoe pernah, inoe peue Aceh Rayeuk peue Banda Aceh, pokoknya daerah Banda Aceh. Ah, tanyoe pernah sidroe ulama mencalonkan diri sebagai gubernur Aceh. Soe? Abi Lampisang. Hai tueng lé ureueng, nyo lah. Na ureueng kheun hai kèe, na cocok Abi Lampisang keunan jiadu. Ho cit geuduek, Lampisang. Maka geukirém keu nyang laén lé Tuhan. Geukirém nyang hana gét, pakon tanyoe hana gét? Pakon ureueng nyoe Wahabi meurajalela tanyoe nyoe, peumimpin nyang lagèe nyan tapiléh? Aku biasa mantong. Ci meunyoe peumimpin gob. Peumimpin adil. Brunei Darussalam, na tom karu? Hana. Hasanul Bolkiah, kok mantap. Meunyoe melecehkan Nabi, jak hina Nabi Muhammad, ikoh takue Brunei. LGBT, hanjeuet udép, hareuem udép di Brunei Darussalam. Bak tanyoe inoe hana pré-pré ureueng peraturan surot gaga. Enggak boleh ini, that-that lam reumbok. Tadeungoe keu lam hotel, kai teumeung lom Banda Aceh nyoe. Ka ureueng nyang LGBT teumeung inoe, kai teumeung sapat-sapat inoe agam inan saboh kamar ramé-ramé, masya Allah. That-that peraturan ni. Apa kan geukirém lagèe nyan Allah? Tanyoe lagèe nyan. Tanyoe hana saleh. Maka lôn peugah cerita bunoe, tidak mungkin seorang wanita geukirém lakoe saleh jih hana salehah. Jih hana salehah. Tapi ci meunyoe peurumoh salehah, Teungku, geukirém lakoe saleh, mendambakan, bèk tuléh bak HP, mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku. Kan ya. Iji suami nyang saleh kan bak HP geukeubah lé Allah hai bangai. Suami nyang saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Istri nyang salehah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Nan teupat, istri salehah geukeubah bak dapu. Bak dayah. Meunyoe meunan, supaya ngat lahé aneuk saleh, ayah beuna bak dayah. Nyan mai, meunyoe tanyoe bak dayah, pasti geupeukawen sabe-sabe dayah. Ci neukalon, awak kuliah sabe-sabe kuliah geupeukawen. Meurumpok bak IAIN inan, janji nyoe tamat kuliah dua, tu sampai tamat kuliah dua. Ya, keunong KPM lewat nyoe meusaboh nyan itu, akhirnya meukawen dua sabe-sabe kuliah. Maka ci neukalon tu udép tanyoe le meunoe peue lé Allah. Ci neueu nyoe talôn peugah, ureueng kaya geupeukawen ngon ureueng kaya lé Allah. Kaya sabe-sabe kaya, ya kan? Maka watèe taintat linto, meunyoe linto na Innova, beutateupeue nyan bak dara barô, meunyoe kon Honda Jazz, Avanza pasti na. Meunyoe hinoe linto khauri, watèe khauri linto inoe na sie leumo, bak dara barô adak kon sie leumo, sie kaméng na. Tapi watèe tajak bak linto inoe boh panah, nyan bak dara barô boh lebu. Watèe intat linto ngon moto Chevrolet, beuneuteupeu dara barô na moto meu tulak itu. Maka geupeugah lé Allah, nyang kaya geupeukawen sabe-sabe kaya, artis sabe-sabe artis meukawen. Artis, artis hai tem meunan. Sabe-sabe artis tu. Hana patéh. Artis hai tem, beujanda hai tem meunan. Ilôn ka pernah lôn jak u Jakarta, lôn kupeue lôn. Padahai pat nyang ka hebat that kan dum janda nyan. Ayu Ting Ting janda. Kok le janda, tapi hai tem meunan. Meunan geubuet Tuhan, nyang artis sabe-sabe artis, nyang kaya sabe-sabe kaya, peugawée sabe-sabe peugawée. Meunyoe peurumoh, meunyoe lakoe camat, nyang peurumoh pak camat jipeuriksa paléng guru sikula. Meunyoe lakoe polisi, peurumoh pasti bides desa, paléng kureueng, paléng kureueng atau, nah, nyan meunan geupeugah Tuhan. Doktor sabe-sabe doktor meukawen. Kadang-kadang mubalek geupeugah Tuhan. Di peurumoh doktor gigi bagian suet igoe-igoe. Di lakoe bagian kandungan, bagian bongkar meusén gob. Ada meudeh peurumoh punya urusan lakoe bagian suet igoe-igoe, tapi kon. I lakoe ikut deh, bak ata nyan saja meuneu. Doktor ngon doktor meukawen, dosen ngon dosen, ureueng kaya ngon ureueng kaya, artis ngon artis, ureueng malém geupeukawen sabe-sabe malém, peutani ngon peutani geupeukawen lé Allah. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula likot. Meunyoe lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukak i rumoh. Nah, maka meunan geupeugah lé Allah. Jadi Allah geupeurtemukan nyoe lagèe nyan. Meunurot tanyoe. Jadi, meunyoe peureulèe tanyoe beumeureumpok lakoe ureueng malém, tanyoe beusaleh nyang inong beusalehah. Insya Allah trok keudroe. Meureumpok teuh lakoe malém, lakoe malém meunoe jih, ya. Sini lakoe malém contoh. Contoh. Ya adzan maghrib. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée tan ri beudôh. Malu hai meusulé ka tiep-tiep malam. Hayya 'alas shalah. Teunyata lakoe tanyoe hana geuteumeung jak meuseujid kareuna jiôh rumoh ngon meuseujid, tapi rumoh tanyoe, kadang-kadang rumoh hana rayeuk, teungku, rumoh bantuan nyang paléng raya that rumoh bantuan, teuta kama 3 meter kali 3 meter, tapeuduek teumpat éh ngon leumari, pintoe nyoe buka. Ya, teubiet dak dunia. Sampai kulkas lam ruangan tamu keunan. Meusapat keunan meja makan inan kulkas nyan. Rupanya rumoh BO, tapi kareuna lakoe teuh saleh, meureumpok peurumoh salehah, insya Allah, kut lagak. Maka Nabi neukheun, rumoh Nabi hana rayeuk, teungku. Rumoh Nabi samping masjid, rumah Nabi tidak besar, tidak pakai AC, rumah Nabi tidak ada spring bed Alga. Tapi teubiet su lam babah Nabi, "Baiti jannati," rumahku sorga. Nabi tinggai lam rumoh lagée lam syeuruga. Pakon inong geusalehah. Maka Sayyidah Aisyah pih lagée nyan, Nabi meureumpok, masya Allah, adak hana pajoh sapeue droe. Tapi tanyoe uroe nyoe rumoh ubé raya lhée tingkat. Han tajeuet kheun baiti jannati, han tajeuet kheun rumohku adalah sorgaku, payah tabalek baiti nari, rumahku neuraka. Hai taduek rumoh. Pakai AC rumoh, tapi hai taduek malam, ho, kudeh simpang Surabaya meudapat. I rumoh ipeugöt kupi lé peurumoh teuh saboh-saboh ciri, hana mangat ata peurumoh teupeugöt, mangat bak simpang Surabaya, sikhan. Ureueng tuléh lam utang. Sikhan malam, dari kupi panas sampai menjadi kopi dingin. Sikhan malam hana jép-jép, uleueng peuduek kupi cawa, duek peugah haba u HP. Sampai kupi panas ka jeuet keu kupi dingin, dua goe ék yum. Dari 3 ribèe nam ikoh, keupeue nam ka jeuet keu kupi dingin. Ya kan? Mangat. TV rumoh tabloe ubé teumpat éh raya, tapi watèe malam meusapat ureueng keudeh bak simpang Surabaya jak nonton TV, nonton bola. Peue di rumoh hana bola, bak TV nyan peue hana bola. Nah, tapi hana mangat nonton di rumoh. Pakon? Karena rumah kita bukan baiti jannati, rumoh deh. Cit karu sabe-sabe woe rumoh. Teuta woe rumoh di peurumoh cit ka baidong bak babah pintoe. Pane neuwoe, pane neuwoe jih. Sebenarnya ureueng inong bèk tanyong pane teuh lakoe woe. Peue cit tanyong? Kuta lôn peugöt. Nyan ureueng inong salehah. Ban troh, "Assalamualaikum," woe lakoe sab, geuteugom lakoe, geucom jaroe lakoe. Geutanyong bak lakoe, "Kuta lôn peugöt, Bang?" Geuseuôt lakoe, "Ka peugöt ié dua neuk." "Peue kupi, peue teh lôn peugöt, peue ié lôn peugöt?" Geuseuôt lé lakoe, "Teh tarék." Di peurumoh geujak ju bak dapu troh keudeh, "Memang geuteuk hantom geudeungoe teh tarék." Kiban teh tarék? Hai geupeuteng peugöt ju lam ciriek geuboh taloe meubarek utah. Geutanyong lakoe, "Peue ka peugöt nyan?" "Teh tarék." Troh bangai. Tapi meunyoe tanyong pane, nyoe cukup bahaya. Nyoe keu peurumoh tanyoe, ban tawoe teh. Pane neuwoe. Geuseuôt lakoe lôn woe di Lam Peunurut. Lam Peunurut tah. Lam Peunurut Darul Imarah. Darul Imarah tah. Darul Imarah keudeh Lam Peunurut keudeh. Ho keudeh, daerah Lam Reueng keudeh. Bakso. Bak Sidin. Sidin tah. Sidin Bang Leman. Bang Leman tah. Bang Leman ma tu. Ya, ka kamu. Apa ini pun? Tapi ni bertanyong bunoe puta lôn peugöt, ka selesai masalah. Peugöt, peugöt, habéh, habéh. Seungap, hana karu. Makanya keu sifeuet ureueng agam, watèe malam sineuk meutamon bak bola, meunyoe na bola, bak bola, bak keudè-keudè, bak kafe, geutem meusapat droe bak kafe daripada bak Islam di rumoh. Tapi cit lakoe aja bak bunoe lôn peugah, watèe mugrib lakoe ka siap. Rumoh hana raya teuh. Rumoh gob laén ileueng ambal, nyang lagèe nyoe ambal. Nyoe ambal nyoe rayeuk lagèe nyoe sang sekitar 2 juta yum. 2 juta yum ambal. Tanyoe hana musti ngon ambal 2 juta. Tabloe plastik itam 7 ribèe simeter. 10 meter 70 ribèe, nyan leubeh lom karena rumoh cit 4 meter. Leubeh 3 meter jeuet peugah keu WC. Peugah palang mot. Leueng plastik. Hana tika seumayang, tacok ija paték panyang seuôn atau ija krông taleueng. Hana masalah, nyang penting lé. Hana musti ateueh musala. Siap watèe mugrib mantap. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh, peusot peurumoh, nyan pat keuh?" "Pat, bak mon." Peugah-peugah, teungoh kutueng seumayang. Bagah-bagah ka jamaah, "Gèt neupreh nyan." Rupanya peurumoh siap, ka siap, geudong ju sampéng lakoe-lakoe ka siap. Hana ija ridak, geucok ija andok ulah bak takue. Hana andok rayeuk, andok ubeut lagèe Haji Uma. Sak, lakoe dong ikeue peurumoh sampéng rakwin. Aneuk kok ramé ku, tanyoe gasien ramé aneuk geubi lom. Ureueng kaya-kaya ngiet aneuk geubi. Ayu Ting Ting kaya, cok saboh aneuk. Raffi Ahmad kaya, cukup kaya Raffi Ahmad teungku. Peurumoh Nagita Slavina dumpeue na. Rupanya aneuk miet saboh. Aneuk kaya, mita péng uroe malam, aneuk saboh. Tanyoe gasien teungku, teungeut meugroe-groe, aneuk saboh Chevrolet. Rupanya aneuk miet ka idong likot peunoh gudang. Rumoh 4 meter jih mandum dalam bunoh boleh. Teukeudeh lam lungkiek kulkas dah. Nyang ubeut hai sampéng dah. Lakoe dah. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet nyoe, "Allahu Akbar." Aneuk miet sampéng, apa lom. Ibu dia tu ya. Dia ke kepi mata-mata, apa kena kau ini? Aneuk miet likot ka ramé, wong, wong, wong. Nyan macam model, wong, macam model teukeubie. Atau ureueng teukeubie nyan cit neukalon bak meuseujid. Tanyoe teungku saboh, agama saboh, ahli sunnah wal jamaah di Aceh Dayah nyoe saban mandum. Meusti tajak bak lam ateueh beuet peurtama matan Takrib. Tajak keudeh u Ulèe Titi matan Takrib, cit lheueh nyan barô Bajuri. Saban mandum metode. Teugurèe teuh saboh. Watèe takbir laén-laén, cit i meuseujid nyoe macam ureueng teukeubie. Na ureueng teukeubie seumayang nyoe. Bang geudong cepat datang. Allahu Akbar. Padahai bak seumayang nyan na kasad, ta'rad dan ta'yin. Kasad beutasaja, ta'rad taceukeut, ta'yin tateuntukan watèe. Sahaja lôn seumayang peureulèe mugrib lhèe rakaat lôn ikôt imum. Nyoe taniet até, sahaja lôn seumayang peureulèe mugrib. Keumeunang? Tapi na ureueng Allahu Akbar. Saboh. Nyang keudua agak lambat bacut, Allahu Akbar. Na nyang keulhèe, trép that. Ladôm na nyang model bang geudang geuhayôn jaroe lé phon. Lagèe ureueng keuneuk grot bak waterboom. Usolli. Usolli. Allah, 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 Allah. Lagèe ureueng tulak meuteumé. Na ureueng watèe teukeubie aneh. Akhé uneuen ukeue, akhé wie u likot. Meuputa, Allah, meuputa, Allah Akbar. Lagèe ureueng pap teuboh. Akbar, Akbar. Ureueng peuduek jaroe pih aneh-aneh. Padahai di peuduek jaroe cit neudeungoe, di bawah dada, di atas pusat. Di atas pusat, di bawah dada. Insya Allah. Jaroe uneuen tamat bak pergelangan jaroe wie. Allahu Akbar. Ya, lagèe ureueng maté, lagèe ureueng maté. Nyang meunoe. Ureueng maté ka meunoe kan? Tapi watèe takbir aneh. Na nyang model uroe nyoe, Allah, keunoe bak dada peuduek jaroe. Ka lagèe ureueng sujud. Ai, takengon beureukat. Na nyang model lagèe nyoe, Allah, keunoe sampai. Akbar. Na nyang aneh lom, geubeuet jaroe keu miyueb. Allah, watèe geude, Allah, watèe geubeuet jaroe, akbar, miyueb. Kayak jaroe bak Sony Ericsson. Aneh pané. ramé nyang meureumpok. Ka hana peubuet ka keutan keudeh. Ka? Ha, aneuk miet cukup Allah, Allah Akbar. Lakoe keu. Watèe lakoe keu baca Fatihah lakoe, uma mantap that lakoe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Sampai trok Waladdallin. Soe lé peurumoh sampai amin. Aneuk miet lakoe, amin. Lheueh seumayang lakoe baca doa. Ahli nyan meuseulaweuet, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina. Bèk sayyid, dadok na sayyid. Ai sayyid. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Habéh seumayang siap bandum. Pertama, peurumoh teungku khum bak teuôt lakoe. Kuam geucom teuôt lakoe. Watèe geucom teuôt lakoe, geukheun lé peurumoh, "Bang." Nyang hai bang keu peurumoh. Eh, keu lakoe. Ladôm na ureueng kon bang hai. Teungku, nyan lakoe keu teungku. Nyang kon teungku, nyang agak basa Indonesia, mas. Nyan lheueh mas murni, lheueh mas London. Na ureueng Aceh nyang kon teungku, kon bang. Hai eu. Hai eu hana jeulaih. Hai eu. Eu hai. Ha nyoe. Nyoe pat ku. Nyoe peumeu'ah lôn saleuem lahé batén donya akhirat. Bang, seulama 20 thon geutanyoe ka meurumoh tangga. Atau seulama 12 thon geutanyoe tameurumoh tangga, Bang. 12 droe ka aneuk miet. Kan? Lanjut. 12 thon, 12 droe. Na ureueng 60 thon geumeukawen hana aneuk meusaboh. Na ureueng 50 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Geutanyoe 12 thon, 12 droe. Ah, rezeki extra jos. Atau geukheun bang, 30 thon ka tanyoe meurumoh tangga. Lapan droe ka awaknyan. Neupeumeu'ah lôn saleuem lahé batén donya akhirat, Bang. Seulama 20 thon lôn gohlom kupeubahgia droeneuh. Droeneuh uroe malam neujak keureuja lam uroe tarek. Neumita péng, Bang. Droeneuh neumita lôn kupeutimang hana kutu'oh. Lôn hana kupeubahgia droeneuh, Bang. Droeneuh neuwoe rumoh neujak pajoh beumangat, hék neumita, tapi teunyata masakan nyang lôn masak nyoe le masam keueung. Teupeh peurasaan droeneuh, apalagi seuréng lôn peutagun kuah masam keueung. Neupeumeu'ah desya lôn, Bang. Geugusuk lé lakoe bak ulèe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe, ya, luar biasa. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan asoe. Bèk gunci ureueng inong, neuyue gusuk bak ulèe, neuyue kheun gata asoe syeuruga ka bèk. Nyan beuseuréng, nyan woe rumoh teuk neutés. Neumat bak jaroe lakoe, neucok neupeuduek bak ulèe. Ha? Bèk bak ulèe gobnyan geupoh neuh. Neucok jaroe lakoe, poh bak ulèe gobnyan, buang geutumbok ma geuh. Neucok jaroe gobnyan, neupeuduek bak ulèe droeneuh. Dan neupeuduek bak ulèe neukheun bang, neukheun lôn asoe syeuruga. Asoe syeuruga kan, geukheun lakoe gata asoe syeuruga. Ya, itulah ridha suami. Teungku, peurumoh lakoe lôn na pernah kukheun, tapi agak ulok-ulok bacut. Kiban ulok-ulok, kiban, bacut ridha. Kenapa ada ulok-ulok, aku ulok-ulok. Pokok jih beugeukheun asoe. Sebab setiap perkataan nyang teubiet lam babah geutanyoe, maka Nabi neupeurunoe bak geutanyoe, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Meunyoe gata meuiman keu Allah, peugah nyang gét atawa iem, bèk peugah tia-tia. Ya. Udeb nyoe kan, meutamlagu jeuet keu doa nyoe. Ureueng-ureueng lagu jeuet keu doa. Nyan lagu kan, kai peugah keu lagu keu gura-gura, tapi bisa jadi doa. Hana patéh. Aci neukalon bak TV, Ayu Ting Ting pernah ikheun lagu jameun, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Alamat palsu. Ternyata biet-biet alamat palsu sampai gadôh lakoe, Meuholi. Ke mana, ke mana? Tak tahu rimbanya gadôh lakoe, saboh aneuk ka gadôh lakoe. Galom lahé ka gadôh, ya kan? Ini lagu jeuet keu doa. Johnny Iskandar jameun ikheun lagu, "Neng, ayo Neng, ayo kita kawin-kawinan daripada kawin beneran lebih baik. Yuk kita kawin-kawinan." Kawin pura-pura artinya, daripada kawin biet-biet, gak kawin pura-pura. Meupura-pura teuh lam udép jih, meucre ngon peurumoh, kawin pura-pura. Sampai meucre ngon Mega Mustika. Peurumoh. Di peurumoh jih Mega Mustika ikheun bak lagu jameun, iba lagu cit. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Leubeh bak lakoe. Rupanya meukawen ngon lhèe tu ngon lakoe. Ha, pokok jih meucre ngon Johnny Iskandar, meukawen ngon teman suaminya. Ya, ini karena lagu doa. Tolong. Nah, yang pernah tahu? Nia Daniaty jameun. Iba lagu, "Pulangkan saja aku pada ibuku." Sampai jak pulang lé Farhat. Lagu jeuet keu doa. Lagu jeuet keu doa. Lagèe-lagèe penyanyi Aceh macam tu. Lagu si beureuget nyan, buah kucok nyoe tinggai jih, kucok dompet, kucok tinggai. Sampai tinggai dumpu jih. Maka peugah nyang gèt. Bukan lé ho ka trok cerita. Nyan geugusuk lé lakoe. Sampai watèe nyan sab. Geuminah ikan lah aneuk, oh, ma bai ikan lah aneuk. Mak dia ni seumayang geuteugom teuôt ayah. Geuminah mak, ibu dah aneuk gugrum lapan, iteugom teuôt ayah, ipunoh teuôt, sikureueng boh ulèe mandum. Hai maksud jih sikureueng boh ulèe, ulèe aneuk geulapan, lapan boh ulèe, tamah ulèe. Ulèe teuôt yah maksud jih. Ayah, neupeumeu'ah kamoe, ayah, kamoe batat-batat, bateue that kamoe, ayah. Geugusuk aneuk, gata beujeuet keu aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh, insya Allah. Ya, beuna. Pakon ma saleh, ayah, ma jih salehah, ayah jih saleh. Allah geupeulahé aneuk-aneuk nyang saleh. Ci neukalon aneuk penyanyi, mandum jeuet keu penyanyi menurut yah. Menurut yah. Rhoma Irama meulai meugadih-gadih ma geutanyoe jameun meulagu. Sampai na aneuk nyan mandum jeuet penyanyi, aneuk Rhoma Irama jeuet penyanyi. Tapi aneuk Zainuddin MZ, pakon jeuet pidato, ayah tukang peuda. Jadi nyoe ayah tukang nunggu aneuk ngon paleng. Ya. Jadi watèe tapeuriksa ulama-ulama nyoe ayah geusaleh-saleh. Hana patéh malam nyoe neujak u Lamatiek, neujak peuriksa siapa Abu Lamatiek. Tapeuriksa teuk dari keturunan silsilah. Rupanya cuco-cuco ulama, adak kon aneuk ulama, cuco, tapeuriksa Abu Lhèe Titi, ternyata keluarga-keluarganya dulu ayah-ayahnya ulama. Ternyata cuco-cuco ulama jeuet keu ulama, aneuk-aneuk ulama jeuet keu ulama, malém-malém. Teutajak u udeh u Seulimum Teungku, trok bak aneuk-aneuk Abon uroe nyoe lam ubeut-ubeut mandum jeuet keu teungku. Bahkan ayahnya saleh. Ya, dek. Maka meunan geupeugah lé Allah Taala. Buka, ho ka trok cerita, pasti hana tuho lé. Maka bunoe ka hana tuho lé cerita. Cerita ureueng rot lam, ya, baru meuholo. Kan malam ureueng rot lam mon. Ternyata ureueng rot lam mon jih rata ureueng jak peugah, "Hai, hai, hai, lôn nyoe agam rot lam mon jeuet keu inong." Hana soe patéh. Watèe hana soe patéh treb bak treb, sehingga gobnyan geumeukawen. Watèe geumeukawen bak lapéh bumoe keudua, ka na aneuk geudua boh. Watèe ka na aneuk dua boh bak saboh uroe, geujak manoe lom bak mon. Ternyata rot lom lam mon. Watèe rot lam mon bak lapéh bumoe jih, teumbôs bak thot keunoe. Watèe teumbôs keunoe, geupeugöt lom jeuet keu agam lé Allah, geubalek-balek, ya. Geupeugöt lé Allah Taala, geubalek-balek cerita. Jeuet keu agam. Watèe jeuet keu agam, gobnyan ka na bak binéh mon, geukalon teuk bajèe ngon siluweue mantong. Geusok siluweue, geusok bajèe, geuwoe u rumoh. Siap geuwoe u rumoh. Nyang aneh trok u rumoh, gobnyan bunoe kon hawa keu si manok. Geutanyong bak peurumoh, "Ka masak si manok?" Geu-eu peurumoh mantong pih-pih asam. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hana jadeh neumanok." Geukalon ateueh manok, manok mantong ayam geprek gohlom ayam penyet. Artinya manok mantong geuprek-prek gohlom maté. Sehingga ban geu-eu manok nyan mantong gohlom maté, teuingat geuh. Nyan nyang cukup aneh cerita. Lôn ka lheueh rot lam mon, aneuk miet ka lahé dua boh, Tapi nyoe pat manok gohlom maté. Meunyoe meunan cerita Muhammad tidak aneh. Pakon? Nabi Muhammad berangkat dalam satu malam dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Satu malam, lailan, pada satu malam. Siuroe simalam 24 jeuem, tabagi dua, 12 jeuem. 12 jeuem kejadian Muhammad. Atau tarok kon 12 jeuem. 8 jeuem kejadian Muhammad. Masih wajar 8 jam perjalanan Mekah dari sampai ke Palestina. Nyang aneh cerita lôn kheun kafé nyan. Siat rot lam mon, aneuk miet lahé dua boh, manok gohlom maté. Cerita Muhammad ka kupatéh lôn, cerita lôn, patéh lé gob, ka geulet nyoe ha lôn. Akhirnya dia mengucap dua kalimat, ya, ternyata dalam 1 menit geupeugah lé Allah, geupeugah meunan cerita lé Allah. Akhirnya dia beriman kepada Allah. Maka peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Sehingga Nabi tanya, watée neuk beurangkat Isra dan Mi'raj, Allah neuhôi malaikat, dua droe malaikat. Malaikat Jibril, Mikail, siap ya Allah. Malam nyoe, detik nyoe, beudôh jak u donya, jak cok Muhammad. Ambil Muhammad malam ini. Tapi sebelum engkau ambil Muhammad, ambil seekor binatang yang bernama Burak yang na dalam syurga. Dan tacok keundi, tajak cok iman Islam tauhid makrifah, tacok ié mon Zam-Zam, tacok pakaian syurga, dan perintahkan hias syurga secantiknya. Karena malam ini akan datang tamu istimewa dari dunia. Ternyata geuyue hias syurga lé Allah beulagak karena geupreh jamé istimewa. Ternyata setiap kita, peue kheun kata nyoe, tapreh jamé, menunggu jamu, jamu, jamu. Salah, salah, salah. Menunggu tamu. Itanyoe asai ka tapreh jamé istimewa, pasti tapeugöt teumpat nyang istimewa. Rumoh tanyoe saboh miliar tapeugöt, tacet cukup lagak. Watée tapeukawen aneuk teuh, na tahias kama lom. Na tahias, eh? Padahai kasô tanyoe cukup lagak, tapi iboh kasô ipeungui lé awak peulamin lom. Ternyata keupeue ipeungui? Karena linto adalah jamé istimewa. Ternyata asai preh jamé istimewa pasti tahias. Ci neueu teuh. Nyoe panggong nyoe bunoe beungoh na lagèe nyoe. Hana. Ternyata pakon panggong nyoe na bungong. Pakon na nyoe lagèe nyoe spanduk lampu-lampu dihias gèt. Pakon? Karena preh jamé istimewa dari Tualang Cut. Ternyata syurga karena menunggu tamu yang istimewa dari dunia, itulah Nabi Muhammad, maka syurga geuyue hias lé Allah. Dan geuyue cok ié mon Zam-Zam, geuyue plah dada Nabi, geuplah dada Nabi, geupeugleh, geupeugleh dada Nabi. Peue dada Nabi hana gleh? Kon, geupeugleh ata nyang ka gleh. Lagèe contoh bunoe, ata lagak, beutamah lagak. Nabi, até Nabi cit göt, teungku. Tapi geupeutamah göt. Sehingga geupasoe makrifah macam dum, iman Islam macam di dalam, geutôb dada Rasulullah. Barulah dipakaikan pakaian syurga, ternyata untuk meureumpok ngon Allah. Nyan. Hinoe mantong nyan bèk panyang that teupeugah malam nyoe. Ternyata untuk meureumpok ngon Allah, yang pertama até beugöt, yang kedua pakaian beugleh. Maka seumayang nyoe cit kalon, rukon seumayang 13 peukara, teubagi atau meunyoe bahasa ureueng beuet taklok, teubagi keupada tiga macam. Yang pertama rukon kalbi, peue ta kalbi? Hati. Yang kedua rukon kauli, peue ta kauli? Perkataan. Yang keulhèe fi'li, perbuatan. Maka sembahyang itu tiga macam ini mendidik manusia. Até beugöt, babah beugöt, buet beugöt. Nyan lhèe macam nyang beugöt. Maka kalau salat kita hari ini tidak bisa mendidik yang tiga macam, berarti sembahyang tanyoe hana beutôi. Niet lam até, iduek niet lam até. Nyoe niet nyoe beugöt, maka niet beugöt. Tanyoe nyoe niet brôk. Niet brôk, até brôk. Meunyoe niet brôk, artinya brôk até. Maka bak brôk até nyoe deh. Meunyoe i luwa seumayang, kadang-kadang nyang leubeh aneh kan i luwa seumayang. Lam seumayang brôk até. Meunyoe ureueng brôk até lam seumayang, i luwa seumayang leubeh. Aci neueu ureueng lam seumayang brôk até. Maka nyoe na watèe taseumayang nyoe, Allah, tapet mata-mata, Allahu Akbar. Ban tableuet kon syok, taeu bak ija krông gob. Taeu tiep plat ija krông tabaca nyan gajah duduk. Tatingak lé até nyan kon asli nyan. Jih nyoe asli han meugulong ujong. Nyang 40 ribèe. Atai lôn baroesa 180. Hai bi kureueng meunoe. Asli nyan, nyan 40. Atau mangga tabaca tagoe, mangga, atai lôn anggur. Phôn. Lheueh Allahu Akbar rukuk, watèe rukuk taeu di punggong, aku tak kaya punggong. Ingat lé até tu, ubé punggong itu kolor lumboi padum itu. Lam seumayang meuteumé ingat keu lumboi dua kolor gob. Leubeh-leubeh watèe sujud, Allahu Akbar. Ban taeu tapak aki, tak anco tapak ai. La ilaha illallah, hai teupeue boh kapori. Padahai ngon boh limeng, tak uet ngon boh kuyun sujud nyan. Nyoe taboh kapori leukang, mandum tak anco tapak. Ini awak lé, awak Krueng Raya. Até, bro. Cuma meunyoe lam seumayang, bro, até, mungken di luwa seumayang ka. Maka lheueh seumayang brat laju-laju. Maka na ureueng watèe lheueh seumayang kan, ureueng lheueh seumayang macam-macam. Na ureueng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," bruh beudôh. Na ureueng geupreh doa, tapi hana habéh. Na nyang sampai habéh doa, hana geupreh seulaweuet. Na ureueng geupreh seulaweuet, tapi na ureueng han lheueh seulaweuet geutamah seumayang sunat, hana geubeudôh. Lheueh seumayang sunat geumeuratéb, hana geubeudôh. Na ureueng lheueh meuratéb-ratéb, hana beudôh. Ban tapareksa, ka meuninggai. Tapi na ureueng bruh geubeudôh. Ternyata na ureueng sita barô teungoh baca doa, bruh geubeudôh. Watèe geubeudôh nyan geuteubiet, ban geuteubiet, siap bak pintoe meuseujid, ka gadôh silop. Meulayi dia geuseutôt silop. Rata rinyeun ya. Watèe gadôh silop meugumpet-pet. Ma tu kai cok silop teh. Silop-silop mahai. Ban tabloe tu. Item cok. Ikei bak awak seumayang keu wak nyan. Beu-o seumayang wak gadôh silop. Padahai kan cit beu-o droe wak geuh. Kan wak gadôh silop. Lagèe pengumuman hari Jumat tidak boleh ke masjid karena sedang corona. Nyan kok seunang até ureueng. Nyan hana payah tam, nyang hana jak cit maté ma geupeu lam na pengumuman kok seunang até. Beutôi ya, beutôi ya, beutôi ya. Corona, corona, cewek kan ya. Tapi nyang model Jumat Teungku adak ipeugah lam prang, soe brat corona ngon prang. Ngon darurat militer soe brat. Brat darurat militer, han tajeuet teubiet malam. Tapi na ureueng nekat lam aneuk beudé geuteubiet jak seumayang suboh. Itu nyang bèk peugah corona, corona Jakarta inoe na seumayang. Tanyoe peue corona, tanyoe karu na. Bukan karu. Tanyoe di Aceh kon corona, Teungku, nyang na cit Corolla ka jameun ka. Ka? Geukheun lagèe nyoe, beu-o dek seumayang nyan keu awak nyoe. Cok silop tu ma. Dak seumayang, seumayang, ibadat, ibadat, silop gob cok. Nyang paih meuteumé ngon silop tapéh bak muka. Aneuk bajeueng. Iji hana gob. Pusat bak mai keu. Dak seumayang cok silop gob. Geng-geng nyan. Pu seumayang. Kurang ajar. Jadi dudoe ka hék wék-wék keu nah lah, kai cok lakèe. Kucok ju sayang lah. Nyang geukheun aneuk bajeueng i hana gèt peue seumayang. Rupanya iya kan bilangnya. Iya kan pergi cok silop kok. Sehingga teubiet ureueng nyang keu lhèe tu kucok nam silop kok. Meusambong ceumeucu. Meucucu silop. Kan abang beuteuji ceumeucu. Nyang hana ceumeucu, nyang terakhir teubiet, Teungku Imum. Teungku Imum pih kadang-kadang kon hana geuceumeucu, hana geuteupeue cue lé kabeh. Tapi na nyang model Teungku Imum watèe geuteubiet bak geuh hana lé silop, nyan geuh na tinggai silop inan. Nyan geuh lam meuseujid. Jeuet thon alam, hana lé ureueng, oh, nyoe hai tinggai keu kèe. Meugeusok tak peujri. Sabab watèe ikheun nyan, watèe peuduek silop nyan na ikheun, Teungku Imum, nyoe kutinggai keudroe, na ikheun. Hana, meunyoe hana, hana idin ata gob. Cok ata gob, dosa. Pancuri, pancuri Teungku hana lakèe idin, cue kheun. Pancuri na, watèe ceumeucu na lakèe idin. Na tom pancuri jak rumoh droe, "Assalamualaikum, na idin, ceumeucu Honda meulayeue." Maka hanjeuet cok. Meusti ka tinggai, ka tinggai, hana tatanyong, bèk cok ata gob. Nyan nyang beutôi, nyan. Maka lôn peugah bunoe pakon brôk até lam seumayang, brôk até luwa seumayang brat lom. Maka até beugöt. Nyang keudua pakaian. Nabi tanyoe geuneuk peurumpok ngon Allah geupusok pakaian syurga, beulagak pakaian. Tanyoe meurumpok ngon Allah beulagak. Bunoe meureumpok ngon manusia, kok lagak. Bunoe na Kapolsek, ka ho, ka gua. Hebat. Ci neu meusi nyan komandan Kapolsek, meusi nyan bedanya komandan apa anggota? Kapolsek. Meusi komandan Kapolsek, aneuk buah Kapolsek beungoh, aneuk buah Kapolsek watèe beungoh. Isok bajèe, bajèe oblong. Inoe likot meutuléh Solo made in Indonesia na gamba semprot. Keunong silop, silop Jepang. Iluweue-luweue training jak u kantô Kapolsek beungoh, apel di kantô Kapolsek. Siap, trok keunan. Siap. Bak ié lé komandan Kapolsek, bajèe-bajèe oblong meutuléh Solo made in Indonesia gamba semprot, silop-silop Swallow. Itumbok lé komandan Kapolsek, teungku, hala keubiah. Apalagi aneuk buah Kapolda. Itumbok lé komandan Kapolda, buang, siap dan buang, siap dan buang, buang, anjing, babi. Siap dan siap, hai, kamu mati. Pakon ipoh? Astagfirullahaladzim. Dia tidak disiplin. Ngon silop Swallow ija. Bajèe-bajèe oblong ni meureumpok. Meureumpok ngon komandan Kapolsek, meureumpok ngon camat, meureumpok ngon gubernur, meureumpok ngon Kapolda. Beulagak pakaian. Apalagi meureumpok ngon presiden, beulagak pakaian. Hanjeuet meunan-meunan. Nyang aneh, tanyoe uroe nyoe meureumpok ngon manusia cukup lagak, watèe meureumpok ngon Allah ka hana lagak. Ureueng seumayang meuji-meuji, ladôm kan ci neu bak jalan uroe nyoe. Yum helm 300 ribèe. Ureueng saré pakai helm, pakon iya keupeulisi 300 ribèe. Tapi topi 30 ribèe. Teuh seumayang hana topi. Nyang paih bak tamè dan tu. Ureueng agam hana geutôb ulèe geuseumayang, meukruh. Meukruh lam seumayang leubeh bahaya daripada meukruh di luwa seumayang. Pakon lam seumayang? Pajoh boh drien, meukruh. Pajoh jengkol, meukruh. Itu di luar solat, bukan dalam solat. Sebab dalam solat tidak pernah orang melakukan itu. Hana ureueng lam seumayang, Allahu Akbar, geuplah lé boh drien pajoh ni. Tapi makruh dalam solat, buka teuhah ulèe ureueng agam, meukruh leubeh bahaya. Lam seumayang neupeubuet meukruh. Tapi dum ureueng geuseumayang hana topi. Ureueng agam. Karena urusan hana topi. Uroe Jumat, padahal Jumat itu adalah haji orang fakir. Ada meudeh haji, dikumpul lagèe ureueng jak u haji, pakaian putéh, ija krong putéh, bila peureulèe pakai surban, beuna boh musabah, malèe keuneuk ngon Tuhan meureumpok malèe. Neumeureumpok ngon Tuhan beulagak. Beulagèe neujak meureumpok ngon ureueng rayeuk-rayeuk nyang khuet droe tanyoe jak bak Jumat beulagak pakaian, pakaian jubah tasôk, beulagak. Teungku-teungku beulagak, beukeunong surban jak seumayang. Hana peue ipeugah lé gob, ria ini tu, ria nyan lam até, kon bak babah, kon bak buet. Ria. Tapi meunyoe ka tapeubuet sabe-sabe, hana ria lé. Phon-phon lagèe meuseudeukah, hana peue, meuseudeukah ju uroe nyoe jeuet meuseudeukah ria, jok ju. Bila peureulèe ban jok péng 500 ribèe, tuléh nan lôn, beuraya lé tuléh nan, tuléh. Tuléh ju, nyoe Fatimah inong Sidin. Kaso minong mama eh. Jok 1 juta. Tuléh buah apa-apa. Untuk beuseuring, beuseuring. Watèe ka seuring hana terasa lé kan. Sini contoh apa? Droeneuh neuteubiet di rumoh bunoe, nyoe man neujak keunoe mandum duek noe jai neujak nyoe. Na nyang hana sok silop lam awak. Nah. Pakon watèe han, pakon padahai ngon tapak ék neujak, pakon neusok silop. Meunyoe hana neusok silop, hana meurasa. Jadi sok silop uroe nyoe kon lé sebagai ria nyoe. Ban hana tasok ka meuri gli gaki tu mah hana jian lah, hana talakée dapat, maka tasok silop. Droeneuh ureueng pakai-pakai jeuem nyan, ban ka hana neupakai jeuem sigoe neujak meuhi pui jaroe. Eh, hana jeuem, neujak woe lom neujak cok jeuem. Droeneuh nyang kana HP bak jaroe lawét nyoe ban neujak hana HP, ci neu ka tinggai HP, maka nyan ban nyan, ha, ba HP sabe. Saat lé HP, padahai meusoe tahu sapeue. Tek, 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 padahai inan itu lé. Ya, pet, apa ikheun ayam nyan? KFC, KFC, dada, 1.500. Iya lé nyan, share lé, tek lé, buka lé, iya lé, Telkomsel. HP, ban hana HP, rot bangai sang-sang, ya kan? Ha, ni, rupanya meunan, kamoe agam nyang ka biasa rukok, cit ka roh siap lé meuraba lam kantong. Oh, hana rukok, ka mita rukok. Ka mangat. Tapi cit ibadat tapeugöt meunan, tapi terbiasa ka lé rot keuria jih. Cisok bajèe jubah raya-raya nyan, tadeungoe ju. Awak Arab, ci neutanyong soe nyang ka lheueh jak u Arab inoe. Di Arab nyan bajèe jubah mandum jipakèk. Cit ka mangat. Aneuk miet jipusok bajèe jubah, ureueng meukat bak keudè bajèe jubah, ureueng-ureueng keureuja bajèe jubah, supir moto bajèe jubah, ureueng meukat lam toko bajèe jubah, agen kaméng di Arab bajèe jubah pakèk surban, ubé raya surban. Meunyoe tanyoe hana turi ulama trok u Arab nyan agen kaméng peuet goe tacôm tabalek-balek. Hai agen kaméng, mula arah dua ni tukeue reudôk. Tapi karena ka biasa awaknyan. Tanyoe nyoe ka biasa ngon ileue hana göt. Na ureueng geujak bak dakwah ureueng agam, ileue puntông geujak bak dakwah. Ini ka biasa. Bak pengajian nyoe dakwah kan pengajian, tapi geujak jak ngon ileue puntông. Na ureueng inong pernah kejadian ngon ileue legging geujak bak dakwah. Oh, keutat soe ileue geujak bak dakwah. Geujak ileue boleh galak that nyan. Mudah dengan ilmu dulu. Ka biasa. Aneuk-aneuk miet muda nyan cukup biasa sok si luweue li, inoe luweue li. Kana luweue li model lawét nyoe nyang meutempé-tempé, teuteu na model lagèe beukah-beukah lagèe bak lhi keroyok lé asèe. Sampai trok u meuseujid ijeuet jak ngon luweue nyan. Ini ka biasa. Bajèe oblong uroe nyoe, tapi biasa ngon bajèe oblong, sampai ngon Allah meureumpok ngon bajèe oblong. Maka tajak meuseujid hana tupi, bajèe oblong, ileue-ileue li. Lagèe jak bak bioskop, lagèe jak bak stadion bola, lagèe keumayan. Maka teugeumai Allahu Akbar, na nyang sampai punggong-punggong di. Teugeusujud ileue meutarek ukeue bajèe jak teuruh punggong u langèt. Keumayang jih. Pokok jih sakali seumayang, ho. Nyan jak taloe takue ubé raya seumayang, meugantung-gantung taloe takue. Masya Allah. Meunyoe jak teugeudang ikeue tanyoe, tanyoe hana khusyuk. Ban Allahu Akbar, ban tabeuleuk mata taeu bak rueng gobnyan na ubé raya meutuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Allahu Akbar. Na peue tambaca bak bajèe gobnyan? Usaha dagang, subur tani, menjual roti ronda. Promotion. Hubungi nomor ini, Jalan Medan Banda Aceh, pas di Lambaru Kafi. Na peue tambaca nyan? Ladôm na gamba bajèe aneuk miet muda, gamba lidah teuthèe, ubé raya teuthèe, meutuléh stone meutuléh. Beutôi Allah, stone. Buku semua. Jadi, tanyoe bèk sampai peugadôh khusyuk gob lam seumayang. Maka pakon pahala paleng rayeuk tadong bak saf pertama. Karena meunoe, pahala bak saf pertama geutanyoe agak brat keu khusyuk. Sebab nyoe tadong ikeue Allah, ban tabeuleuk mata, ban taeu tembok masjid, bintéh masjid. Maka meunyoe bintéh nyang putéh, ka keu putéh, ban taeu nyang putéh, hana teuingat sapeue. Maka dikeue nyan, ikeue lam masjid, dikeue bèk tuléh-tuléh barang sapeue, bèk that kalender. Bèk na tuléh nan nonaktifkan HP, bèk ikeue tuléh, bak bah pintoe tamong tuléh. Bèk ikeue tuléh. Nyang ikeue Allahu Akbar, kutak hai pada buku syuk, blak benda nonaktifkan HP, rung raba mah tuah buleuen HP, ya. Maka pakaian beulagak. Sebenarnya tanyoe tajak masjid bila peureulèe bajèe jas tapakèk. Kamoe nyang agam-agam keunong bajèe putéh dalam, keunong bajèe jas. Jak meuseujid. Ija krôm nyang meuhai tajak meuseujid. Bila peureulèe ata-ata geubri lé Allah jeuem barô, pakèk jak meuseujid. Alèh nyan, "Khuzu zinatakum indal masjid." Ambillah hiasan kamu dikala kamu pergi ke, geucok peue tan hiasan geutanyoe. Oh, jeuem, pakèk jeuem nyang lagak, jak meuseujid. Incin, pakèk incin beulagak-lagak, jak meuseujid. Bila peureulèe nyoe blah rot noe solar, blah rot noe Pertamax. Oh, tutong lam meuseujid. Alèh nyan silop-silop meuhai, jak meuseujid. Moto nyang na moto ngon moto mewah jak meuseujid. Honda ngon Honda barô jak meuseujid. Bila peureulèe aneuk reunyeun meuseujid, lhèe aneuk beumato silop-silop meuhai. Ya teuh Carvil mandum. Aneuk nyang keudua, Mirado mandum. Aneuk reunyeun keulhèe Pokololo mandum. Silop Swallow tapeusapat lam guni, keudéh lam grueng. Ma pakon nyoe gara-gara Swallow gadôh Mirado. Na ureueng watèe geujak i rumoh ngon Swallow, teuh ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh nyan teupo silop ka neusok, ka lôn teuh, oh, meutuka, meutuka. Masa Swallow ngon Mirado meutuka? Iji biasa meutuka nyan nyang sejenis. Meusi moto Avanza ngon Avanza warna putéh sama-sama warna putéh, meutuka, tateugon remote rot teuhah moto gob, taék, tapudeb, udeb, nyan geukheun meutuka. Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, Pajero Sport ngon Pajero Sport, Honda Jazz ngon Honda Jazz, CR-V ngon CR-V, itu yang sejenis, namanya meutuka rot meucok ata gob. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan jelas pelecehan. Silop Swallow watée tawoe, tabloe leumboi 11, ban tawoe ka leumboi 10, meutuka. Tabloe leumboi 12, ban tawoe leumboi 11, meutuka. Swallow ngon Swallow, tapi Swallow ngon Mirado, pelecehan seksual. Maka beulagak pakaian. Teuma meunyoe silop, teumeuhai-meuhai ban tajak u meuseujid, adak tameuratéb khusyuk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.